Kan ral cu, kan ral cu, kan tei lai, kan tei lai. Kan ral cu, kan ral cu, kan tei lai, kan tei lai. Kan chuah na kan Lairam dawhte chan tu um lo a tuar fak tuk i them kho tu um lo in mitthli he a ṭap riangmang. Kan ṭhu sawh kan zoh sawh ko lai maw Chin miphun dihlak ṭha ten ruat u kan ram zalonnak hmuhnak dingah nang le kei a kan herh. Thongkhat 988 kan ram buai nak a vun chuah hnu ah CNA CNF Chin ralkap cu rak dir hna ee. Fai le nam in ral cu an rak do, ṭihphannak zeihmanh an rak ngei lo. Kan ram ca thisen an rak luanter, nunnak tiang a kan pek. Kan tei lai, kan ral cu kan tei lai, kan ram dothlennak kan donghter lai. Kan ram ah teinak thantar puanrang cu kan zar lai ee. Minung fimthiamnak in si lai lo, ralkap bu ṭhawnnak zong si lai lo. Pathian thawng lawnglawng in kan ral cu kan tei khawh lai. Kan ram le kan miphun dirkamtu CNF, CNA kan ralkap upatnak hmaizahnak kan in pe Chin miphun nih. Raldohnak nan umnak hmun kip ah Pathian nih a thlarau thianghlim in lam in hruai in umpi ko hna seh thlasa kan in zampiak. Kan tei lai, kan ral cu kan tei lai, kan ram dothlennak kan donghter lai. Kan ram ah teinak thantar puanrang cu kan zar lai ee. Minung fimthiamnak in si lai lo, ralkap bu ṭhawnnak zong si lai lo. Pathian thawng lawnglawng in kan. Hello. Sile, kan caan kan thawk hna lai. Hmaisabik ah damnak a kan petu kan Pathian cungah kan i lawm tuk. Kan Pathian a min kan thangṭhat. Kan dothlennak ah nunnak a pe cangmi kan ralkap vialte hna, kutke tlamtling ti lomi, pum a tlamtling ti lomi kan ralkap vialte hna, a thar in hmaisabik ah upatnak kan pek ṭhan hna. Hi dothlennak kan tuah ruangah nunnak a liammi vialte upatnak kan pek hna i an tantakmi an chungkhar vialte zong kan thinlung dihlak in kan tuarpi hna ti hi van chim ṭhan lengmang kan duh. Hi hi dothlennak ah thazaang a chuahtu mipi hna nan cung zong ah kan i lawm tuk. Upatnak kan in pek hna. A tangmi rian zong hmunkhat te ah lungdong loin lungrual tein thinlung ṭhawng ngai in kalṭi ding zong in kan van in sawm ṭhan hna. Chinlung media cu kan theih bantukin tulio kan dohthlennak biatak tein kan ralkap hna caah thazaang kan ṭhawn khawh nakhnga ding caah heh tiah a cawlcangmi a si bantukin a rak kan zoh lengmangtu mipi hna zong ram a dawmi lawng te nan si ti kan in theih hna i nanmah thawngin nanmah thazaang peknak thawngin nihin ni tiang kan kal khawhnak a si. Mipi nan cung zong kan i lawm tuk. Tuzan zong ka hin speaker kan sawmmi hna ka han Pu Siang Siang Bik nan theih dih cangmi si. Miphun ca heh tiah ai zuam cuahmahmi kan u kan bochanmi si. Cun ka hin media lei ah biatak tein a cawlcangmi Salai Van Bawi Hlawn Chin kan naupa The Chin Information neitu a si. Van kan telpi khawh kan lawm taktak. Dongh tiang te kan biaruahnak mipi le zong nih nan rak kan telpi nak lai le kan ralkap hna caah tiin kut nan rak kan samhpi ṭhan nak lai upatnak he hmaisabik ah kan van in sawm ṭhan hna. E a rak kan share piaktu kha minung 60 hrawng nan si cang i kan i lawm taktak. Rak kan share piak u kan ti hlan te i van kan share piak colhmi kha cu kan i lawm khun. I minung 80 nih nan van share colh kan van chim chungah biaruah hlan ah hin biaruahnak kan thok hlan deuh vak ah hin minung 100 tal nih cun share kho lengmang u selaw a ṭha tuk hnga. Zei kan ti hnga, kan zohmi minung 100 leng kan si ko i kan zapi tein voikhat cio in van share ta hna usih ti kan van in sawm ṭhan ko hna. Ka hin a hmaisa ah Salai Van Bawi kan naupa sin a caan kan pek lai i tuzan hi a dot hnih in kan kal lai i a dot khatnak ah anmah a chim an duhmi tete an van chim hna lai i a hnu deuh ah biahalnak tete kan van tenh te lai. I hmaisa bik ah kan naupa Salai Van Bawi upatnak he biachim ding kan van sawm lai i tulio kan dothlennak heh tiah khuakip ah kalmi, pengkip ah tlangkip ah ai chawkmi a si. A hriamtlai phu tampi he hna zong bia i ruah lengmangmi, mipi thinlung zong a theimi si. Cucaah cun amah nih kan dothlennak ah a siaherhmi tete a hmuh ning a cuanh ning chim a duhmi paoh chim dingin upatnak he kan van sawm cawh ko lai. Aw siseh, hi bantukin tuzing zongah Chinlung Media ah kan ralkap hna caah tiin fundraising kawl kho dingin caanṭha kan petu ka Pathian cungah pakhatnak ah kai lawm timi kha mipi sinah van langhter ka duh chih. Cun Chinlung Media hi bantukin keimah zong caan an ka pek ṭhan ve caah kai lawm. Le tuzing he biahmaiṭhi phun i bia van chim ka si ko caah khan biahmaiṭhi phun ka van chim lai i tuzing ka chim tawn bantukin Chinlung Media ah kan van lang chan le kan van ṭhut chan cu pakhatnak ah mipi nih an thei cia si. Backer kan ṭuan, kutdok kan ṭuan ka ti ko la cu. Kan fuam tuk caah si loin, kan duh tuk caah si loin, lang kan duh tuk caah si lo. Kan ralkap, kan ram, kan miphun nih a kan herh, an herh hna timi kan thei caah mipi sinah kan van lang ṭhanmi khi si ko. I zei si poah ah tuzing ah biahmaiṭhi chim ka van duhmi cu mipi zei si poah ah nan kut ra sam ṭhan ung timi kha biahmaiṭhi ah van chim ka duh. Zei ruang dah nan kut sam ṭhan ung ka ti ah ka ti ti si ahcun atu lio kan dirhmun hi ka chim tawn bantukin simi dirhmun phun kan phan cang. Simi dirhmun phun kan phan cang i tu tuchun thawk in ti ko selaw a tang rihmi ah hin cun Chinram ah siseh Kawlrampi ah siseh keimah ka hmuh ning ah kahdohnak hin a fak chin lengmang cang lai tiin ka ruah. Cu hlan i kei cu tangka ka thawh cang ko, cu hlan in ka pek cang ko timi lungthin kan seh chih i. kan dai ahcun a nga lo. Tangka tel loin dothlennak kalpi khawh a si lo. Cu ve bantukin lungthin a biapi taktak. Kan Chinram ah kan Chinram chunglung he huap in he chim ko ning law Chin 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 hriamtlai caah tlang aumi kan si caah Chin kan lungthin kan Chinram dothlennak kong he pehtlai in Chinram a dih hnu le Kawlram chunglei khi cu lut te ding si ko caah khan Chinram huap in atu lo si van chim ko ning la kan Chinram chungah caah dothlennak a kalpimi hriamtlai phu sihna civil kan si ah ralkap an si ah a kalpimi kan si bantuk in atu lio kan dirhmun ah Kan lungthin a biapi taktak. Kan lungthin a ṭhawn lo i kan lung ai rual lo i lungrual tein kan cawlcang ṭi lo ahcun duhning in teinak hin fawi tein kan hmu lai tiah ka ruat lo. Atu kum li kum li leng kan kal cang i kum li le chung kum li leng chungah 2021 and 2023 tiang hrawng ka 2023 tiang hrawng ka cu uh, CDF kan si ah CNA kan si ah a lung ai rual. Atu a lung ai rual lo ka tinak si lo. Nain atu kan dirhmun ah CDF tampi ai dinmi tete nan um. Piatin ka chim ko lai. A lung nan lung ma dong asilole a har nan har tuk caah dah si timi cu ka thei lo. E zei si poah ah kum li cu hlan nan thawk ka in nan lung a ṭhawn bantuk in le uh, nan thawk ka in nan lungthin a ra pa bantuk in ram dawtnak nan ngei bantuk in ai din lawlaw seh ai dinmi harsatnak ton ruangah le thil dang tampi ruang i ai dinmi kan ralkap CDF nan ṭhut a cuhlan nan ra ṭhutnak le nan ra umnak le nan tlaimi hriamnam kha tlai ṭhan u law rak kan kir hnawh ṭhan u timi kha chim ka van duh. A ruang cu atu kan dirhmun hi cu hlan kan dirhmun nakin ṭih a nung deuh i atu kan dirhmun hi cu hlan kan sining nakin ṭhawnter a herh caan a si. Cu hlan cu cu hlan a si. Atu tan cu ka chim cang bantuk simi kan phan thluahmah simi lei kan lut cang i simi kan lut hrawng i kan tha a baat ahcun kan kan rian kan kal tak i kan din ahcun kan tha a thut ahcun cu hlan i kum a liam ciami kum chung i nan ṭuan ciami nan caan nan pekmi cun a hliammi tampi zong nan um nain ral a tuk kho rihmi le ral a do kho rihmi le ramca rian ṭuan khomi tampi nan um rih. Sinain cheukhat cu na kan din tak i tu na kan tawl tak. Le ka hawi le ka dawtmi pasal ṭha Lai pasal ṭha hna Chin pasal ṭha hna cu hlan nan umnak hmunhma ah ra kir ṭhan ding kan sawm hna. Zeiruang mah bia ka chim tiah cu hlan ka chim bal lo a caan a phan cang. CDF tampi cheukhat CB kan si ah CC kan si ah CDF chungtel tampi a dinmi kan um. Zei si poah the Chinland tuzing ah nawl ka van i duhmi hna cu rak in kir hnawh ṭhan ko u. Nanmah tel lo in dothlennak a kal kho lo timi kha nan thinlung um seh timi kha chim ka van duh. Hmun dang ka dang ah a kalmi tahchunhnak ah ram thumnak tel loin Malaysia, Lai Delhi, Mizoram ti pawl ah ral ai din cangmi zei ka ti lai ralkap sinak ah ai dinmi le rianṭuan ah kalmi nan si ah dangdang nan si ah rak kan kir hnawh ṭhan u law kan ram hi atu a dirhmun hi ṭih a nung thluahmah cang. Ṭidir ṭinun ṭinung taktak dirhmun ah kan phan cang caah rak kan dir hnawh ṭhan u timi ka chim ka van duh. Kan lungthin a biapi tuk. Kan lungthin a ṭhawn i a cak lawngah teinak kan hmu khawh lai. Kan lungthin a cak lo i a ṭhawn lo i kanmah Chinmi le Chinmi chungah kanmah Laimi le Laimi chungah unity and diversity timi lungthin kan ngei lo i unity in one timi lungthin kan ngei lo i amah nih ṭuan ko seh ka ṭuan lo zongah a pawi lo timi lungthin kan ngei ahcun teinak he fawi tein kan hmu la lo. Cucaah mi ram ramdang ramdang tete ah Chin ram leng in Kawlram leng in a kan chuahtakmi kan unau rak kir ṭhan ding tu zing hi sawm kan duh hna. Atu kan dirhmun nan theih. Nan nan hawile tampi cu ramtang ah hriamnam he hriam hriam an tlaih i an um lio si. Kan hawile cheukhat CDF a lut cangmi hmun dang ah na kan kaltak i na kan zamtak. Na ram nangmah na sersiam lo ahcun ka ram keimah nih ka sersiam lo ahcun Honda sersiam lai. Chinram hi Pathian a kan pekmi a si. Pathian nih a kan pekmi a si i Bible chung zong kan hmu hal u law pek nan si la king law awn piak nan si la timi khi kanmah nih kan ṭuan lo i kanmah nih kan hal lo i kanmah nih kan ṭuan hmasa lo ahcun Pathian nih kan Meng Hlai khi a kan do piak lai i a kan do piak lai i khi federal democracy Chinram ah a kan pe la lo. Pathian nih kanmah ṭuan dingah Chinram hi a kan chiahpiak i tahchunhnak ah lo cu thaw dingah le rem dingah thaw hnu ah sersiam hnu ah kawm cin aw tahchun ah zil ti poah dangdang cin i ei awk a chuak. Cu ve bantukin lo zong cu Pathian nih ser te ding i a kan serpiakmi le a kan chiahpiakmi a si bantukin kan ram zong hin lo he a khat tahchun ah ka lak bia. Nangmah nih na ram hi na thaw lo i na sersiam lo ahcun Mirang nih a kan sersiam piak la lo, Kala nih a kan sersiam piak la lo, Mizo nih a kan sersiam piak la lo, miphun dang nih a kan sersiam piak la lo. Atu kan domi hi mi Aung Han sin nan theih. Kan lung ai rual lo i kan ṭhawn lo i kan tam lo i kan tam lo ahcun teinak kan hmu kho la lo. Cucaah kan kan pasal ṭha hna, kan paral ṭha hna, hmunkip ka kip a ummi CDF aa din cangmi nan si ah, aa din rih lomi nan si ah, na kan kir hnawh a hau timi kha tuzing ah cachi kan duh hna. Tuzing ka thawk cang ka a thawk a thawk ah ka chim bantukin kan thinlung a biapi tuk. Atu ah CDF tampi ti ko selaw kan thawkka cu ka hawile hriam an tlai ve. Ka hawile CDF an lut ve timi lungthin he a lutmi kan um. Ram dawtnak lungthin taktak he a lutmi a lut lomi cheukhat kan um. Ram dawtnak lungthin taktak he a lutmi cu atu tiang fek tein hriam an tlaih. Ka tei hlan lo tiang a tangmi ka nu le ka pa, a tangmi ka Ku le ka nau, ka miphun sal ah tan peng ding cu ka duh lo, ka siang lo, ka thi le ka thi ka nu le nun ka ram ca tiin atu tiangah fek tein ram le miphun ca hriam an tlai. Mah zeidah mah ka chim ka van duh ti ahcun an thinlung si. Ka chim duhmi cu cu hlan ah mah bantuk thinlung na ngei lo sual hmanh ah a kan zamtakmi, hnu a kan sautakmi, a kan dintakmi kan pasal ṭha, kan Lai hawi hna, kan Chin unau hna rak kir cang u. CB le nan siah, CC le nan siah, we have to fight for our Chinland. Kan ram caah nangmah le keimah nih kan fight a hau. Na kan kirpi a hau. Cu hlan ah mah bantuk thinlung na ngeih lo hmanh ah atu ah ṭha tein va ruat ṭhan hmanh. Na mitthlam va suai hmanh u. Miphun dang ram ah a um peng kho ding mi, mi Chin miphun kan si lo. Miphun dang kut tang ah um kho peng ding Chin miphun kan si lo. A hlei in Chin miphun cu miphun dang sinah kan ziaza he ai dang. Kan pupa hna chan kha van ruang la Lai meithal an rat au. Lai meithal an rat au Mirang hna nih hnu a sau takmi Chin miphun kan si. Chin mipi Chin miphun hi cu tei awk a ṭha lomi an lung khong tuk. An lung dong kho lo te hnu sau takmi miphun kan si. Cu ve bantuk atu lio kan dirhmun ah hnu sau awk kan ṭha lo. Hnu sau kan ṭha lo kan ti tikah kan lung ai rual i Unity one ti lungthin kan ngei i hmunkhat te ah kan ṭangṭi lungah teinak kan hmu lai. Tahchunhnak ah ramdang lei nih ram thum ram thum la ram thumnak ummi nih tangka khi a vor in vor hna hmanh sehlaw Chinram a sersiamtu ding or hriamtlai phu kan si ah mino kan si ah Chin miphun Chinram chung a ummi le Kawlram chung ummi kan si ah hmundang ka dah ummi kan lung ai rual hlei lo ahcun zeitluk tangka kan pek i hriamnam ah kan pek zongah minung kan um lo ahcun teinak kan hmu kho lai lo. Teinak Chinram ah teinak sersiam khotu ding cu kanmah Chinmi lila kan si. Kanmah kan i zuamnak chungah ka Pathian a kan bawm lai teinak kan hmu ko lai. Atu tiangah tahchunhnak keimah kong van i chim ning law ka kal ka veinak hin ka ral an tam tuk a thong thong an si. Ka ngol hlei lo. Ralring a ka pek men tam tuk Chinland information online chu out ti hlah na khuang ti hlah. Kana thala ti private in phone a ka chawn mi na vei. A ka chawn mi pawl khi ka umnak ah um ve mi an si. Ka umnak ah um ve mi an si. Ka zulmi lam ah um mi an si. Ka ke lam nak um mi an si. Hnu ka sau hlei lo. Keimah pakhat thi hna cu a zeihmanh si lo te nang ka nunnak nan kut ah um lo Pathian kut ah um ka ti. Zeidah tahchun ah chim ka zeidah chim ka van zei ruang dah mah ka tahchun ah ka van lak zeidah chim ka van duh ti ahcun atu lio kan dothlennak ah mino tampi kan Chinram nih an herh hna. Ram dawtnak lungthin taktak he ral doh. Ram dawtnak ram dawtnak lungthin taktak he ram hngah. Ram dawtnak lungthin taktak he ram sersiam. Khakha atu lio ah kan Chin mipi na kan herh i kan Chinland kan Chinram zong nih kan herh mi si. Cucaah CNA kan si ah CDF kan si ah hriam kan i tlaihmi hi a lak si hlah seh. Cu hlan i a thi cangmi, kutke a pe cangmi, nunnak a nunnak a ngei ko buin a mit a caw cangmi, a kutke tlamtling ti lomi nan hawile, kan hawile, na Chin hawi, na Lai hawi kha ruat ṭhan hmanh. Amah nih khan hnachetmi an um, atu Shishi ralkap chungah siseh a dangdang a hliammi chungah a mitcawmi an um. Asinain an hna nih an hna an hnakhaw nih aw a theih. Cheukhat cu an hnakhaw an hna chet, an min nih khua a hmuh. Mah pahnih ka tahchun ah ka van lak. Ka chim duhmi cu ka hawipa kha teh CDF a din cang maw? Ka hawipa kha teh CNA a din cang maw? Ka hawipa kha teh ram le miphun ca pehzul rian ṭuan ma timi thawngpang na hlat peng hna. Ka hawipa kha khoika dah um hmu ka duh. Cheukhat nih cun na hawipa cu Malaysia phan cang. Cheukhat nih na hawipa cu Delhi phan cang. Mizoram ah um. Hmun dang ka dang ah pe um cang cu ai din cang cu te timi tete nan ai tiam cangmi nan hawi le an mit khua hmu ti lomi an hna lo nih thil a theimi hna nih an hlam hna i nan kong an ceih tawn. Lih a si lo, keimah nih ka theihmi si. Chinram hmun ka kip ka kal khawhnak tiang cu tu tiang cu ka kal ka ve ka chawng. Kan mipi zong atu lio ah an lung a zornak tete a um. Zeiruang dah an lung a zor? CDF tampi nan i din. CDF tampi hnu nan sau. Ram dawtnak nan ngei taktak lo caah maw hnu nan sau a si lo le eidin tirawl nan har caah harnak nan tawn ca dah a si. Harnak tawn kan tong te la timi nan thei ko bung pe nan i thimmi si cu. Nan na thimmi lam cu ziah na hawipa a hliam cangmi caah khin na ram na sersiam la lo maw? Na hawipa a hliam cangmi mit a hmu ti lomi hna hnakhua ngei ti lomi nih cun zeidah a hnga ti ahcun zeidah an hnga ti ahcun kan ram ah teinak kan hmu cang. Mah teinak chungah kha ka hawipa kha ai tel. Ka hawipa nih ka hawipa thawng in teinak kan hmuh. Anmah thawng in teinak kan hmuh timi kha theih an duh cemmi si. Hriangkhan ka tlung. Hriangkhan ka tlung i ka hawi Rangoon kum lio i siangkai ṭi pakhat. A mit a caw cang. A ke pakhat a bul. Khua hmu ti lo. A hna in ca thei ko. Ka kal. Ka kal i bia ka cami cu kei cu kaa hliam cang. Thantlang ka na kaa hliam mi si. Kaa hliam cang. Nan um. Ka hawile tampi nan um. Ka lung dong lo. Nan ngaihchia hlah seh ti. Keimah tu ka mitthli tla. Zeidah chim ka van duh. CDF pasal ṭha hna, CNA pasal ṭha hna, cu hlan ah pasal ṭha nan si bantuk in nan kaltakmi nan hawikom kha ruat ṭhan u law nan pasal ṭha sinak kha cu hlan nakin double in pasal ṭha si khawh ding in rak kir ung law Chinram caah rak fight ṭhan u law revolution ah rak i tel ung timi kha sawm kan duh hna. Cu ve bantukin mipi zong nih kan ralkap hna hi zoh sawsawh awk an ṭha lo. Chawva nan herh, hriamnam tampi an herh. Chinmi hi a tak te ko cu kan ṭhawng tuk te ko, kan cak tuk. Kum li le cheu chung bank an zuar ma, CC nih zuar hlah. Sipuai i tuah in hriamnam an caw ma, caw hlah. Zei in dah ral kum li le cheu, cheu tiang an do khawh? Kum li le cheu tiang ral an do khawhnak cu Chin mipi nan si. Kan ṭhawng tuk. Chaw le va kan ṭhawng tuk. Thluak ah kan ṭhawng, ruahnak zong kan ṭhawng tuk. A zei poah Chinmi mi sawsawh kan si lo. Hmailei kan ram van ṭha le bang seh cu kan ram ah federal democracy van hmu usih law Chinram hi a, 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 Canaan Israel miphun Egypt ram i an chuan Canaan ram i khuaitazu ban khuaitazu an tlan bantuk in Chinram ah hin tahchunhnak ah cherry par va ti an tlan bantuk in Chinram hi miphun kip nih an tlan te ding mi hmunpi si. Engineer tor kan ngei hna, mifim tampi kan ngei hna, mirum tampi kan ngei hna. Kan ram sersiam hi nan a tha la lo. Kan thei tuk. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun Chin mipi hi kan lung ai rual i Unity One timi ṭha tein kan hman khawh i kan kalpi khawh ahcun Chinram cu teinak kan hmu hrimhrim lai. Atu ah van zoh u Hakha, Thantlang, Tidim pathum te lawng tang. Hmun dang ka dang pawl van zoh u thlanglei Kawlrawn pawl. Chinram tluk in an lakmi hmun hna ka thei lo. CC nih a lak e, CB nih a lak e timi ka cu he um ko seh. Chin hriamtlai phun, Chin hriamtlai ban, bantuk in hmun dang ka dang ah sakhan ti pawl le Me Aung Hlaing ralkap an ṭhawlnak hna le an an teinak hna hmunhma ka thei tuk rih lo. Chinmi hi mi sawsawh kan si lo dakaw. Kan ṭhawng tuk, kan cak tuk. Le cucaah Chin mipi zong dai daithlang awk kan ṭha lo. Lungrual tein hmai kan fong i kan kalṭi ahcun teinak hin kan hmu hrimhrim lai. Asinain hriamnam a thawng thong a teng ting billion kan ngei zongah kan lung aa rual lo ai e. Hmunkhat te ah rian kan ṭuanṭi lo ahcun teinak kan hmu kho la lo. Lungrual he a biapi tuk. Lungrual chungah kan phun hi van ṭhen ning law a donghnak ah pakhat cu mipi le ralkap hmunkhat te ah rian kan ṭuanṭi a hau. Cun pahnihnak cu a hnu a tawl cangmi le a din cangmi CDF nan sia CNA nan sia rak kir ṭhan u, rak kir ṭhan u timi kha ca ka van i duh hna. Kha vial kha seh law. Siseh, kut beng pah ko seh. Bia van chim kho i kut kan van peng ah hin van tlamtling khun ni ke lo e. Ha zong tho kut kan beng pah lengmang ko hna lai. Siseh kan i lawm tuk ka hin kan nau Salai Van Bawi Lawnching hin an theih dih cangmi ka si. The Chin Information si a tlaitu ngeitu si hmun kip ai chawkmi si e. Amah na hmuh ning te hi thil dik lawng te si i khakha ngaihsawh ngai lo tein te lungrualnak a biapitnak kong kha tampi a chim i cucu biapi bakmi si ko el awk ṭhalo mi si. Kan i lawm tuk. Kan pu siang sin ah van kal rih ko si law tuzaan hi update a van lutmi tete kha tu van um i hnu kan van update te lai i kan naupa Salai Van Bawi Hlawn Chin a chim bantuk te khan kan tei hrimhrim lai ti kha a zumhnak si. Kanmah cio zong nanmah cio zong cu tei hrimhrim nak ding ah cun kan i ruahchan mi si. Kan ralkap hna zong nih mino hna nih kan tei bak lai ti a hriamnam an tlai i kan tei hlan deuh ah nunnak a liammi zong tampi an um. Kannih cu kan dam rih cu teh a timi thinlung put in hi dothlennak ah hin thazaang chuah kha a biapi tuk. Cucaah cun kan chim lengmang mi nolh ṭhan ko selaw Pathian kan i bochan bik, pahnihnak mipi si ko. Cucaah cun mipi nih hin tlang kan au tikah hin a zohzoh sawh lawng hi a za hrimhrim lo i phaisa nan thawhmi tete hi ka hin a ṭuanmi nih cun a mui kan hmu lo. Direct in kan ralkap hna caah a kal bakmi a si. Kan ralkap hna a cawm hna, an raldohnak caah a kalmi a si. Cucaah cun hi dothlennak kan tuahmi hi kan pa le Baibal thiammi zong nih tampi an chim cang bantuk khan a thiangmi dothlennak Pathian nih a kan theihpimi dothlennak a si ko caah kan dothlennak ai lim tikah cun kan thaw chuak te ko lai. Cucaah cun mipi lei zong kha zaanghlei kan cawipi tungmang rih ko ti kha kan van chim duhmi si. Update rak kan pe u ti kha kan van langhter duhmi si ko. Siselaw Pu Siang nangmah sinah cang kan van pek lai. Salai Van Bawi nih a van chimmi van chap duhmi na neihmi si ah nangmah lei chim na duhmi tete van chim ding upatnak he van in sawm. Siseh, tampi kai lawm. I hmaiṭhi zong tam chim ti lai lo. Zeicahtiah cun ka naupa Van Bawi nih a van chimmi vialte kha debal ai thutnak hnga lo kha bantuk lei ah khan zeihmanh kha ka nolh ti lai lo. A ruang cu caan kha sep hauh caah khan. I tuzan caan ah mipi sinah kan rak lang tikah hin mipi zong na hmai kan in khap hna lo caan ahcun asinain kanmah Kan ril kan paw ca ah si lo, kan miphun le kan ram ca a si caah mipi hmai zong kan i khap hna lo bu tein a caancaan ahcun nupi le fale hmai zong ai khap lo caan hi a tampi chungkhar kong ah a ruang cu miphun le ram ca i pek timi hi rian le khai lak cio ah caan hlei in van ṭhut dir a si caah hin mi tampi cu hi bantuk ruang zong ah hin online zong ah ṭhut fial zong ah fial khawh loin a cu ruang kha ruang ah tiah ummi tampi a si. Cucaah cun a chimtu, a reltu zong hi caan ngeih tuk ruang le i manh tuk ruangah an ṭhu lo ti zong kha nan rak kan theihpiak ding zong kha pahnihnak zong ah van chim ka duh. I Van Bawi nih van chim cangmi vialte kha cu ka van rinh dih lai. Ramchung CNF, CNA an si ah, CDF an si ah, nan kir ṭhan a hau, a tli a zaami timi vialte kha keimah nih ka nolh ti lai lo. I mipi hna tuzan caan ah Caan khat lio ahcun media hin ka lang ti lai lo timi khi ka ruahnak ka ngei ko. Asinain miphun rian timi cu keimah pakhat ka bau zongah ka rian hma keimah ka zaka hun a ṭuan lai timi thinlung put ka ngeih caah atu bantuk online zong hin ka van langh ṭhannak a si. Cun mipi hna atu caan ah thanh kan duh rihmi hna cu Pu Siang Bik ka rak lang ah hin cun a nai deng cang ti zong kha rak hngal ko ti zong kha van chim ka duh. Zeicahtiah cun atu ah hin 2025 cu a dih cang lai. Thla thum te ai duh, thla thum te ai duh. Biapi tak na thei u. Hi thla thum chungah hin Min Aung Hlaing nih a tuah dingmi hi kum nga chungah ai hngahhlang bikmi, ai tinh bikmi, mipi thluak a kan ṭawl khawhnak ding bik in ai zuam cuahmahmi kha tlinh ai timh kum le caan kum nganak a si bantukin tlangcung hriamtlai vialte zong nih zeitindah mah hi Min Aung Hlaing nih a tuah dingmi hi kan phih kan kham khawh lai i kan tei khawh lai i hnung kan kirter khawh lai tiah ai zuam bik mi a bawh pengmi le a norh pengmi ni le caan thla thum chung te lawng ai duh cang. Khakha mipi nih van theih dingah pahnihnak van chim ka duh. Cucaah cun a hmun le a hma cu kan chim lai lo. Asinain asinain a puak lai ti tu kha cu mipi nih hngal u law kha a puak lai kha kan duh maw kan duh thim a si maw tiah kan duhmi a si lo kan i thimmi zong a si lo i CDF zong nih an thim lo CNA zong nih an thim lo tlangcung hriamtlai dang zong nih an duhmi kha a si lo asinain puah a herh caah a puak ko lai a puak ko lai caah khan ramleng mipi vialte hna atu caan ah cu zawn ah chim ka duh ti si ahcun kan ralkap pawl nih an hmanmi thil le ri zenkuan khi an chim lengmang ko na bu ah remind van tuah ṭhan ka duhmi cu kuan a fa bikmi te kuan te pakhat hmanh ah a tuah thong hlei nga thong hlei ruk a si cang thong hlei nga thong hlei ruk ei kuan khat te cun 40 mm kan timi kuan khi mah khi pawi hmanh khi kuan khat ah ting hnih a si bom fate khi mu kha RBG kuan khi ting hlei nga ting 20 si 60 mm le khi pawl a cung khi cu ting 20 ting 30 kuan khat ah an si. Kuan hi a man a fak tuk caah vawleicung pumpi hmanh ah zoh u law ram ngan timi mi, mi, miphun a tam timi Indonesia te nak khi vawleicung ah ram der pawl an cang cu a ruang cu a minung an tam tuk nain an si a fah phaisa um lo caah ram ṭhawng an chuah lo. Cucaah cun ka van chim duhmi cu zeitluk in dah atu caan te hi mipi kan herh kan biapit. Cu hlan bantukin a hmasa le a hmadung kha kan thlen cang a hau. Kan thlen cang a hau. Cu zat zeizah thlen ding a si ka timi cu cu hlan cu an kah bak ahcun A puak bak si ahcun Thantlang an kah a si ahcun Hakha an kah a si ahcun cuka an kah a si a si ahcun zen le kuan za phaisa cu duhzat kan chuah lai kan zei lai timi kha si ti loin atu cu kan chuah lai i kan zelhmi khan an kah lai i backup punghman te kan tuah khawh lai timi thinlung put in mipi kha tuzan ah hin nan sinah hin sawm kan duh ko hna. Zeicahtiah cun kan tuk taktak cang lai tikah kan mualpho a si ahcun kan CNA kan CDF an mualpho a si lo nangmah le keimah kan santaih lo kan mualpho zong a si ve. Kha mualpho cu a poi maw tiah a poi lo minung phung a si asinain a poi deuhmi cu kan tuk ṭung kan norh ṭung i kan tei hnga lo ding le kah lio pi ah kan riankuan a dih dingmi le kan thi ṭung kan i hliam ṭung mipi an zaam dih ṭung a cu i kan i tinhmi tak kan phak khawh lo dingmi kha nangmah le keimah liang cung ai khinh caah zei kan ti hnga zei kan ti hnga atu caan hi a sawsawh a si lo tlang au sawhsawh umhar phet au a si hrimhrim lo thla thum te lawng ai duh cang thla thum te lawng hi chungah hin Thantlang zong a si kho Hakha zong a si kho Tidim zong a si kho Tamu zong a si kho Hantawati zong si kho khoika hmun dah an nam hmasa lai ti tu kha cu kha kha cu kha vial cu i fiang ko law a chung thil kha cu a chung thil si cang asinain an um sawhsawh hrimhrim lo zeitluk in dah timhtuahnak an ngeih cu amah i zeitluk in dah thil hi an kalpi timi hi theih bu in kan mipi vialte nih nihin ni caan ah fangkua fanghra te na thawhmi nih kuan kuan khat kuan hnih zong a thawh khawh ko a cawk khawh ko atu caan ah hin din le ei cu din le ei cu kan mipi nih an pekmi hna le a tuk matek te zong khi an chang kho ko an chang kho ko dawkaw CNA stipend an pe la kha an pe nan timi hi lawmman a caan tete ah thlanga thlaruk dan ah thlakhat vei khat pek ding timi khi thlanga thlaruk dan ah vei khat vei hnih te khi an hmuhmi te khi si cu lahkhah an pek nan ruah men lai a si lo a si lo mak khi zeitluk in dah zen le kuan le hriam le nam an hmuh chun te phaisa in an kawlmi nan pek chanh khawhmi te phaisa in hin zakhat chungah 70 80 cu zen le kuan le hriam le nam an zelh cu Cute cu tlo thau te hin an hman i cuka an tuk lai hmanh ah ṭha te kan ralbawi te nih hika cuka hmun ah hi zat zat cun na hman a hau hi zat zat na hman ahcun hika sakhan cun na lak khawh hau na tuk khawh hau timi te khin dawh an thlah hna cu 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 lio ah duh tawk i kuan a vorh bak i a vorh khomi ralhrang le kan pawngkam ah khan zeitluk in dah kan ca ṭih a nun a har. Cucu mipi kan kut ah um ko mipi ramleng minung hi Chin miphun phaisa kan ngei ko dawkaw kan ngei. Zingzan kan ding kan ei kho rian kan ṭuan cio ko hna nan ṭuan cio ko i 50 zakhat te thlakhat ah maw atu bantuk tlang au caan ah 50 te ma fang 20 te zong maw kut van samh ko fang hra zong ningzah ding zei zong um lo na ti khawh tawk te kha miphun ca si ko. Cucaah cun atu zan caan ah a hleikhun ka mipi sin chim ka duhmi cu sau ka chim lai lo atu a voikhatnak hi cu biahalnak lei tu a herhmi tu kha ka chim te lai i atu i kan mipi ramchung mipi tu cu Mambawi nih a chimmi le a cahmi ah khan a tling. Atu a biapi mi cu kan au hnawhchanmi hi a ngaingai ti ahcun ramchung kan ralkap pawl kha va forh si loin ramleng i a ummi ramthumnak i a ṭhu a dirmi hna hawikom dawt u le nau vialte hna atu caan ah kan daithlanh sual a si ahcun thla thum chungah kan ton dingmi thil nih hin kan ton dingmi kan pah ding kan pah hnga dingmi nih hin a hang nih aan zuh ve sual lai dakaw ai chir ding kanmah kan si kho nangmah na si kho keimah ka si kho cucaah cun i cianat tein kan um khawh nakhnga kan tuah ko kan pek ko kan thawh ko bui kan ti khawh lomi cu kan i cinet lai kanmah zong kan i cinet lai kan ralkap zong an i cinet lai i kha cu a phung a si asinain kan pek duh lo kan thawh duh lo kan i ziaphel a chawng kan khut i kutke ngei loin kan chiah hna si si ahcun kan ton te tikah kan tuar te tikah kan sungh te tikah kan ralkap an si ah ramchung kan mipi nih kanmah an kan mawhphurh te lai hi ramleng nu le pa le hawikom vialte hna cu caah cun atu zan thokin Chinlung media tlang aunak ah ram le miphun kong aa pehtlaihnak poah ah adang CDF tlang aunak a si si zongah na si khawh tawk te ka pe ko hrelh lo tein miphun caah a aumi hmanh an um si i an cawlcang si ahcun keimah pumpak caah si lo hi. miphun le ram ca si ti thei bu tein fangkua fanghra te zong fangkul te zong a poi hrimhrim lo kut te zong za ti si caah kan mipi vialte hna tuzan caan ah ramleng mipi kan dihlak in kan miphun le kan ram nih atu caan te kum nga chung kan kal cangmi ah Min Aung Hlaing nih a final ai tinhmi thimnak a tling in cun vawleicung pumpi theih in Kawlram cu dotla tein an ka cohlan ko tiah a phuan khawh lo hnga dingmi kha kan rian a si. Nangmah le keimah kan kut chung bak ah um caah atu lio te i kan rian kan lohma cio kan rak tuah cio a si ahcun mah hi pi lohma hi Min Aung Hlaing nih a lam hi kan phih khawh lai i kan kham khawh lai i kan miphun le kan ram caah kan kalmi hi hmai kan sawt lai. Cu a si lo kan daithlan sual i a ṭuanmi ṭuan ko hna seh, hei tu ko hna seh, kei ka lak ci si lo. Kei cu zumhnak lei he aa pehtlai lo. Hi cu kei cu biaknak lei minung ka si ti a ngah lo. Mah hi hi na huam ahcun timi a si lo. Na rian a si, na miphun a si, na ram a si. I donghnak cak chim ka duhmi cu miphun le ram timi hi dawtnak thinlung, zawnruahnak, zaangfahnak a ngei komi caah cun atu kan tonmi ah hin i tel lo timi a har tuk hringhran. Kha hmun i na hna nai cheh i nai tel lo i tung na chit i na zoh duh lo si si ahcun mah ṭang ka huih lawng a nungmi keimah ka nun poah a za keimah ka pawkhim poah a za kei cu ram leng ka um cang ko i ram chung ummi cu duh le va tlau ko seh a duh le kawlram cu va kang dih ko seh Chin ram le len cu va sung ko seh en i kan chut ko seh keimah ka luat ah himnak ram ah ka um ah a za timi thinlung put kha na kaan na chim lo nain na tuahsernak le na cawlcangh ning nih khan na langhter kha si hnga. Cucaah cun kan miphun le kan ram nih a herh lio caan te ah kutke a tlamtling komi rian te a ṭuan komi le zarhtin te thlatin te hlawh a dong komi nih cun kan miphun le kan ram caah kan kut tawi hrimhrim hlah seh. Miphun le ram dawt timi cu na innpa nangmah man dawt lai timi he ai pehtlaimi a si caah kan mipi vialte tuzan thokin miphun le ram kong he ai pehtlaimi a tlan aunak tete ah zaanghlei cawi cio in kan miphun hi tungmer ṭhan a si hmunkhat te kan kal si ahcun kan tei hrimhrim lai ti chim bu tein a voikhatnak ka bia ka donghter tampi ka lawm. Kan i lawm tuk kut kun beng hna lai. Si ka hen kan phusiang phusiang bik hi Kan ralkap hna he hruaitu hna he heh ti ai chawn pengmi an si i atu van chim bantuk khan ti Pu Siang Bik ka lang ah hin cun a puak lai timi ka rak thei ko ti amah nih khatiang a chim ah khan cun mipi kan lungfim lai ti a zumhnak ka ngei keimah zong. I khakha a chimmi ka si kan ralkap hna nih kap hna selaw phaisa kan thawh lai timi nakin phaisa kan thawh lai i kan ralkap hna caah ready tein an herhmi kuan le zen kha kan timhlamh piak hna lai i cuticun anmah nih a herhmi an ṭuan lai ti kha a dik deuhmi lungput si mipi lei thin lungput ding ahcun cucu fakpi in a chim i keimah zong van comment ve ka duh zeicahtiah dothlennak kan tuah tikah hin sakhan pakhat va kah ding te hna hi zeitluk in dah ṭih a nun i ai thawmi kan ralkap hna ca zongah zeitluk in dah timhlamnak ngeih kha biapit meithal kuan te hna kan i zat lo ruang i nunnak te hna a liam hi zeitluk in dah a fah kha vialte kha mipi nih kan ruah ko i kan ruah ko bu i kan i theihter lo a si ah khan cun kanmah mawh kha si cang. Cucaah cun a tlangaunak hi hiti ram dawtu kan u le kan pa le nih bia an chimmi hi a ngaitu mipi nangmah kha an van in sawmmi na si ko. Nangmah kha kan van in sawmmi na si ko kan ram caah nangmah kha kan in bochan timi kha rak i theih law tuzaan hin fak piin kan ralkap hna caah timhlamnak kan ngeih lio si keimah zong nih ka dirpi ve hna hau timi kha philh lo tein tuzaan ah hin thazaang van kan chuahpi u ti kha kan van thanh duhmi si. Nau Chin nih update kan neihmi tete kha van kan update piak ta selaw tu pasiang biachim chung lutmi te update dih in hla fung khat in van kan peh piak selaw cuticun bia lei kan kal ṭhan lai. Hello, hello, a nan thei kho maw? Siseh, atu zingka hi mi kan vun tam pah le hna kan chet deuh vak e. Ruah rak ka thiam law ka background aw hna rak luh sual ahcun. Siseh, Zaherh Thang Tlangpi khuami nih dollar 100, Sanzi dollar 50, cun Cin Cinpar nih bill caah tiah dollar fang 20 te kut a rak samh ve lunglawmhnak zapei thang taktak kan vun beng ta usih. Kan i lawm tuk hringhran petu pumpak chungkhar nan cungah Pathian nih le zan thluachuah nan pe ko hna seh. Kan pi, kan nu, kan u Sanzi cung hrimhrim ah hin kan i lawm. Tlang kan au fatin te pel lo tein kan ṭhut fatin bakin dollar 50 peng kut a samtu si i kan i lawm taktak. Bawipa nih le zan lam hruai chin hna seh, thluachuah pe chin hna seh timi zong kha vun nolh ka duh. E kha vial lawng hi kei ka vun hmuh khomi si u John ka philh ning sual ma. Hit lem lo. Eh comment te ka nau cun na sak hlan deuh te mu. Ah Purung rawn, Bung rawn, escort duh zong Australia lei bank account kan thei lo le kuat khawh nan si lo e ti i khakha kan page atu tlang kan aunak kan video a cung te khan Australia lei kha kan van tar ko i kan van tar i ka hin Makhakha bank kan tarmi te phone number kan tarmi te ah khan Australia lei zong ka pek khawh a si ko ti kha ka van i tenh ta. Achin hla van pe ko law. Siseh, hlan kan bia tiam August thla kha rak tlai tuk sual rua timi ka rak sak lai. Hlan kan bia tiam August thla kha a tlai tuk sual ko rua. Sunghno na nu na pa lung ka tling rua lo. Khua chim tluang ah ka mer cang lai. Nang zong lungtling tein leng na dawt sinah tlangkhun cu dim ko ne. Lungkil thli in vun ruat te law zan mang khi maw ka hei ta chun ve hnga. Zungzal sem cawi di ding le zatial kutlai ding cun kan rak tiam sual ka khup thi hmai khap loin na hlawt cia far niang cu mitthli hnawt cawk loin zan thla pawvang tangah ti in ka ṭap tawn nang zun ngei ah ka uai e zun thing kha ka ruat tawn zungzal in zungzal tiang ka dawt mang ṭha lungkil thli in vun ruat ve law Zan mang khi maw ka hei ta chun ve hnga zungzal sem cawi ti ding le zatial kut tlai ding cun kan rak tiam sual ka khup thi hmai khap loin. Na hlawt cia far liam cu mitthli hnawt cawk loin zan thla pavang tangah ti in ka ṭap tawn nang zun ngei ah ka uai e zun thing kha ka ruat tawn zungzal in zungzal tiang ka dawt mang ṭha lungkil thli in vun ruat ve law zan mang khi maw ka hei ta chun ve hnga zungzal sem cawi ti ding le zatial kut tlai ding cun kan rak tiam sual ka khup thi hmai khap loin zungzal sem cawi ti ding le. tial kut tlai ding cun kan rak tiam sual ka khup thi hmai khap loin. Hello. Kan i lawm tuk. Zingtho in kan i le cu zingtho si ka hin kan lung van leng pah ko bawi zong kha lung leng pah ko rua ka ti. Se kan i lawm tuk. Kha Pu Siang kha bia halnak pakhat van tenh tau selaw. CNDF CNDF ralkap Chinlung City an phan timi amah tein a rak i fonh timi kong kha ka te kha na fiangfai deuh in mah kha na van kan chim kho hnga maw tiah cun Falam hrawnghrang an boruak zong kha van kan chim awk a ṭhami paoh cu van kan chim dingin ka te kha question bantukin an van ka haltermi te si kha ka chim awk a ṭha vial nangmah sinah cang kan van in pek i kha van kan chim ta ding van sawm ta. Aw tu lio cu kan ralkap pawl zong cu an ṭhu lo le man chim ko sih law piahtana tuk lem na si lo dingmi kha cu si. Cungte kha nizan tihni kha rak rak phan i khakha cu hei chiak chin lung phan hei ti ko sih law kan i chawn ko ṭha te hnan le bia zong kan i ruah ko hna i I si ko le Falam tu ahhin cun CNDF hi anmah zong nih phundang ruat hna hlah sehlaw atu ah kan i tuk lo, kan i kap lo. Hmunkhat tiah an i ton zongah an i chawn, an i tlai ko. I na belte in anmah tu cu Falam khuachung ah hin hriamnam he minung 60 70 cun um cang ti cu tu kha cu a thei cia zong nan um lai i cuncun khakha a dikmi zong a si. Cucaah cun anmah ralkap hi cun mah kha zan nizan tihni tihni zan kan ti lai cu ti nizan tiang zong si ko i Falam ah an hruaitu kan ti lai cu Falam ah ṭuanvo ngeimi amah CND ralkap he zong kan ṭuan he zong kan i chawn minute 40 hrawng ṭha tein kan i chawn i kan naupa i a chimmi kanmah CNA a rak i surrender mi pa nih a chimmi pawl zong siseh ṭha tein kan hal ko. I amah nih a ka timi cu chim a thiang ko i nan ruah bantuk kan si lo ee Falam ahcun a zawmi le a kutke a tlamtling lomi le khatete lawng khan um ee minung hleinga 20 te lawng kan si ti. Asina khan mah kha cu an chim ve ding a si ko caah khan aw si maw zeitindah nan timhtuah ning si cu bantuk si caah cun ti kha kan kan hal ka hal tikah amah nih cun tu tiang cu kan cunglei nih cun cuka kha kah ding ti cu an chim lo ee a ti. Asinain mah cu lo in thil a rak um rihmi cu Ngawn ram ah zeidah cang rih ti si ahcun nizan nizan ah khan tuanlang kan theih cang. A sau cang nain mipi sin lang rih hlah u ka ti caah khan hosin ma kan chim lo. I a ruang cu anmah an chungkhar nih khan an duh khi mi nan theihter hna cun nan nunnak tiang kan in lak hna lai an ti hna caah khan letpan chawng ah CNDF kha a si i Hualngo kahnak le sine kahnak zong ai telmi khan si ko. Ya mah lam ah i kah cu kan si kho ti lo. Cucaah cu tu bantuk kan um kho lo ti an an tli an tli ke khakha khaka lei ummi nih thi an diap nih an an tlaih hna i pakhat cu an hremnak ah a thi. A hmanthlak zong um diam min zong di ko na tha lo ma kha chim kho mu. Sin a phan dih ko. I pakhat kha cu a ke nam an sawh tik ṭihnung tuk kha si. Salai Tluang te zong nih van ṭial ko lai kha. Mah kha kha keimah sinin a rak theih chinmi kha thil kha si ko. Na khan zeipi kha ka chim lo. A ruang cu kha kha thil kha an nu le pa caah siap lo caah khan nan theihter hna si ahcun nan tuar lai ti kha an si tikah khan ti. I cuticun an cawlcangh dan kha an i timhtuah dan ka chim duhmi a ruang cu anmah an sual an palh ka ti duhnak ka sawhnak hna pi khi si lo khin zeitluk in dah ralkap an i sersiam ṭhan i an i timhlamh ko timi kha mu langhter ka duh caah khan i pakhat cu an hremnak bak ah thi pakhat kha cu a kut he ke he a hma hi ṭihnung tuk a si. I ani cu a nung ko nak hin minung ah ai chuah ding a si ti lo. Mah tluk tiang khan a tem a ing i cuncun pahnihnak ah atu ah Ngawn CDF khi anmah te an dir khin hmuh ko hna lai khi. Mah khi ho nih CNA an si ah khoika khoika an si ah dir u cu kha an ti hna an si lo an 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 dir ko. I mah khakha an i thawh le CN, CNDF nih khan an mipi an nih an hruainak khi NUC an ti NUC ngawn ngawn mipi vialte mino upa pawl komhnak an ti lai cu mah khakha online CNDF nih meeting an tuahpi hna i kha ngawn CDF hi atu zong kong ah ummi hi kap hna u nan dawi hna lai um kan duh lo kanmah hmunhma si Falam peng a si caah um a ngah lo meithal zong PDF Zolen sinah tampi kan chiah ko nan duh si nan vei si ahcun kan lak lai nan lak lai i atu i Ngawn CDF khi ram hna hnoktu an si nan dawi hna lai nan kah hna lai tiah a min an pek hna an fial hna i anmah Ngawn mipi nih khan an al an ti ve mi hna cu ziah Ngawn nih ram kilvengtu miphun kilvengtu CDF kan ngeih ve mi hna cu zei ruang ah dah kanmah nih cun kan dawi hna lai i kan kah hna lai anmah cu pei a kan humzualtu cu an si cu kan tuah kho lo tiah an ti hna. Cu ah an lehmi hna cu an timi hna cu nan tuah lo zongah nanmah zong nan um kho hlei lai lo anmah zong um kho hlei lai lo December thla hlan ah Falam peng chung area vialte hin Chinland Council minung he aa pehtlaimi paoh hi pakhat hmanh um kho lai lo CNA zong kan ṭih hna lo anmah tuknak ding le teinak ding norhnak ding ah hin thazaang kan ngei ko hawikom tampi kan ngeih caah atu hi ai thok cang ti mu tu thla than khat ko ai thok cang caah nan tuah lo zongah an tuar in thotho lai caah kha rak thei u nan i bochan tuk mi Chinland Council le CDA zong kan ṭih hna lo ti kha si le an bia van funtom le atu i Cungte nih bia a chim ning le an i timhtuah ning zoh tikah khan zeitiang vel cu an kan nam khawh nam khawh lai lo cu theih cu a si lo nain an thinlung cu an i seh chih ca khan an i funtom i Falam zong ah hin PDF Zolen zong an um ko cun cun Kawl lei in an van i ṭhitmi hna kan ti lai cu te zong khan um pah i mah kha an dirhmun cu si an minung tu cu zanhnih hrawnghrang cu an si ko lai meithal cu kha zunza hrawng cu an ngei nain meithal zong cu ngaingai ti si ahcun Kawl ralhrang sin an rak lak deuh mi kha le a chiava deuh hman awk ṭhalo deuh let na ci an ngei ve lo le mu khakha ka thlang hna si lo asinain ka chim duhmi cu cucaah cun atu kha zawn te khan van peh ka duhmi te cu kan unau CND CNO CNDF Falam mipi hna atu ah Falam khi kan in chut bak hna lo ti kha pakhat ah chim ka duh. Falam kan in chut bak hna lo. Mipi sin zongah lih nan chim kho hlei lo. Kanmah zong kan lih kho lo hi kong ah. Falam khuachung ah nanmah CNDF minung 80 nan um ko caah atu ah ralhrang hi hei kai sual hna sehlaw hei kham kho sual hlah siu law nanmah zong nih kham kho hlah u law CNF CNA cungah mawhphurhnak a um lo timi kha theihter cia kan duh hna. A ruang cu Falam khi nanmah nan hngah ning ke nan hngah ko. Minung 80 nan um ko, hriamnam he nan um ko caah atu ah ralhrang khi rong kai sual hna selaw ruah lo pi hna van kan luh hnawh hna sehlaw khi ah khin a olnak cun Falam in Tahan tiangah Kumain karlak ah lamkam ah CNA nih keih kan chia lo ti kha nan theih. Keih kan ngei lo. Nanmah kha ummi nan si ko caah khan kanmah mawhphurh kha si te hlah seh a si sual ahcun a ruang cu Falam ah nanmah nan ṭhu nan dir ko caah nan chim te dingmi cu kan thisen in kan lakmi hmun le hma kha CNF CNA nih Kawl ralhrang an pek hna ti khan nan merh te sual hnga. Nan merh kel a si caah cucaah cun mah khakha atu te mipi zong nih hngal dih u. Falam peng ah an um cang. Number two, atu ah zeidah a si rih ti si ahcun an kanmah kan ralkap kan ti tikah khika lei ah a ṭhu dirmi hna nih an kham hna an tlaihmi hna hi CN, CNDF pawl he Uniform ah zeidah an hruk ti si ahcun PDF Zolen angki hi ai hrukmi zatceo an um. Mah kha kha zei ruang ah ti si ahcun khaka chungin Siyin in an van phiat hualngo an van phiat khaka hrawng area an rak luh ah khan anmah CNO CNDF ṭazeih van i khumh ah khan cun CNF CNA nih an kan kham lai an minung an i suh ti an kan theih lai ti an phan caah khan PDF Zolen angki ṭhazeih an van i hruk i an rong lut. Mah kha kha Sin zong nih PDF Zolen cu atu tiang ko rih ahcun Taingen raltuknak thok khan i te ko su ti. idol le ai hria phun in i theihthiamnak phun a kalmi si caah khan cun khaka hrawnghrang area CNDF hriamnam he an CC ahcun kham hna lo kirter hna kaiter hna hlah timi kha um tikah mah kha an duh lo caah PDF zolen angki uniform i hruk riangmang in an rong lut i mah ti khan khan minung kha an van i phihkhar thluahmah mi kha si. Cucaah cun an kan kah lai kah lai lo cu ka chim lo. An kan kah zongah an kan tei fawn lai lo caah khan cu anmah duh thimnak si ko. Cucaah cun atu ah khin a ngaingai tiah kanmah CNA khi lungpi tiang kan um ti lo cu mu. Oh, oil cun lungpi in var karlak khi anmah nih an um ko cu. Kanmah cu Surbung tlang khi kan va um ko cu mu. Khi khi cu siji ayan kan va um rih mi khi si ko. I cu karlak i an lung a sau lo i kan hmunhma pei si cu kan lak ṭhan lai ti phun nih an kan nam sual a si si cun a voi hnihnak cu a voi khatnak cu kanmah zong nih thisen chuah kan duh lo miphun le mah unau kong ah a piat te cun te a hot bantuk an hot hna a dawi bantuk in arfang veng chit chit kalu kalu ti ṭhawl bantuk ṭhawl ceu ceu a si rih atu voi hnihnak hi an i timh rih an kan kah ko si si ahcun Kan ralkap pawl nih a hlan bantuk khan an ṭhaw sawsawh hna lai lo. A voi hnihnak an kan kah si ahcun a voi thumnak kahnak kha a um, a um kho ti lai lo kan, kan ti duhmi cu mu. A voi thumnak kha cu a um kho ti lo ding dirhmun tiang kha a chuak cang lai. Cucaah cun atu te hin anmah zong an lungsau ṭha kanmah kan ralbawi pawl zong nih an kitmi a kha ṭha te chawn hna law hi tik dirhmun cu si kho lo i kah cu. Le kanmah zong nih miphun kah kan duh lo. Anmah zong nih kan cunglei kan pu le kan pa le nih cutin khati an ruah ning ti kha lungsau hngak ko sih kanmah kanmah unau thisen chuah kan duh lo an ti. Kha kha tha tein Falam ralbawi pa zong cu ka chawnh mi cu si. I amah nih cun atu ka chimmi ka rak chim ciami kha a chimnak khan a cunglei in an rak timh ning kha a rak i dang ve tikah amah zong ka ti kanmah nih cun kuan kuan kha zong an puah hmasa lai lo asinain nanmah nih nan puah hmasa sual i kut nan zo hmasa sual si ahcun a voi thumnak ṭaihpuai timi um ti lai lo nan ca ka ti ka kha dirhmun a si caah lungsau te tu na ralkap pawl chin ha ka ti rih mi cu nan cunglei nih cutin khatin kap hna ramdang in cutin ne khatin nan nan lak a ṭul an ti zongah anmah kha raltu mi an si lo ramleng ummi an si caah kha bantuk kha ṭat maha mu ṭat jin mu pakhat nan si tikah khatiang khan nan ngaih awk zong si lo miphun le ram kong thisen chuahnak ding tiangah nan lungsau ko u nan hmunhma te cun nan um ṭhan ko lai a ngai cu Falam cu hohmanh nih um zong a herh lo kan rian zong a si lo caah nanmah nan hmunhma te si ko cun nan cun nan um ko cu nan um ko kan theih ko nain kan in kap hna lo nan rak phan cuka cun cuzat an rak ra nan lamtluan nan ratnak vialte hi kanmah minung lawng te nih an khamnak si dih an tlaih hna le a kha zeitin kan thlah hna lai mun rak thlah ko hna kan timi hna kha khan si ko mah kha khan nan si ko caah khan kan in ti duh hna lo a ṭhaṭemnak kan duh asinain atu bantukin nan i tinh ning tein nan kal ko i nan puah hmasa tu si ahcun a voi hnihnak ṭeipuai pin hi cu a voi thumnak cu a um ti lai lo nan caah cucaah cun atu hi kanmah zong nih nanmah ka kan duh lo nanmah zong nih meithal puah hmasa hlah nan puah hmasa tu ahcun a dai kho ti lai lo caah hi kong ahcun pasal nan si caah ramleng nan ti ngai ve hlah Nanmah nanmah nan i dawn nan hria kan theih dih. Asinain atu bantukin a cunglei order hngak in namu ti nam phun san nan si si ahcun hika area cu si si a kulh viar. Cucaah cun nan him hlei lo caah ka ti i kan ralbawipa he zong ka chawnhter hna. E e khan si tha zong bia na ruah ko. Le Amah nih cun a ka lehmi cu aw atu tiang keimah kan thinlung in kanmah kan thin ka thinlung in cun kha bantuk ka kan duh bak lo. Hika umi ralkap paoh nih cun ti. Le asinain kan i ralven dingmi tu cu Falam peng ah minung sawm sawm le Falam chung an um cang. PDF Zolen chungah 30 40 an um cang. I an i pal kai duh le an i chawh duh poah ah PDF Zolen angki te uniform hruk in te kha an duh chuah cang tikah khan an acting an an mui ah an cawlcangh khan zeidah a cang lai a cang kho timi kha kanmah sin ralkap lei zong nih ciamciam tein ready te an zoh peng ko an cuanh peng ko i kanmah nih cun kah kan duh bak lo asinain an kan kah hmasa tu si cun an leh ve ko hna lai timi te tu kha pahnihnak van chim ka duh tampi ka lawm. Siseh, um, Si bia kha online si caah khan Siang hi kan chim bantuk khan kan ralkap hruaitu he ai chawn pengmi an si cu anmah lei ralbawi tiang he zong khan an i chawn i ti. Kha vial van chim ah khan cun mipi CNA dirkamhtu Chinram a dawtu mipi nih cun kan lung a fiang thiam lai tiah khan ka zumh i kha pi kha cu kan van hal lem ti lai lo i Kawlbawi nih ka hin kan naupa Salai Van Bawi Hlawnching nih khan chap na van duhmi kha zawn te kha atu lio boruak kha Pu Siang na van chim i zei thil dah cang kho timi zawn te kha nangmah in chap na van duhmi kum van chap ve law. Na aw kha van ong ta law na aw. Yes, sorry. Atu nai Pu Siang nih a chim cang bantukin van chap ka duhmi ka duhmi cu zeidah si tiah cun Hualo kan kap ṭhan lai, CNA kan kap ṭhan lai an ti ahcun lung kan chu i mah le mah i khon bantuk khi a lo cang lai ding ka ruah. Zeiruang dah mah tiang ka chim ngam ti ahcun Khualngo cu hlan cu Pu Siang nih a chim cang bantuk in khan CC lei nih khan thisen chuah le vei kha an duhmi si lo. Thisen chuah duh taktak hna sehlaw kam hning karlak kahdohnak khi fakpi in chuak duh tak sehlaw nai i Hualngo ram an kah lio ah khan CC ralkap nih fak tuk in an ṭhuat khawh hna. A dang kha cem ko hna seh CNA nih fak tuk in an ṭhuat khawh hna. Asinain Pu Dennis Khong zong nih a chim ko kha ṭhiphawi ṭhiphawi phun nih khin kal. Leilet an ka siseh, storm an ka siseh, Hualngo ram chung ṭio ti pawl an ka vialte kha thil sining ka theih ding zakhat ah 80 cu ka theih. Cu ai kapmi minung CNA ralkap he zong zong thil sining ka hal hna yang ka chim ka vei. Cun mah kong he pehtlai in na anmah lei Shin CNDF lei zong nih phone rak ka chawnh an rak ka chawnh i kan ra lai puite kan tlai ṭhan lai an ti. Record zong ka ngei dih, li ka chim lo. Record ka ngeih tuah. Puite kan tlaih ṭhan lai. December thla chungah kan ra lai ti tiang kha ka sinah an chim. Phuan a hau ca ka phuan mi si. Kan karlak thisen chuak hlah seh ti ka duh tuk caah khan thil sining kha ka van fiah ka mipi sinah ka van langhter bia. December thla chungah kan ra lai. Rak radio ti tiang kha keimah hna ka ti keimah zeidah ka san ka ti hna i. Ṭha tein timhtuahnak an ngei ve. Khualngo ralkap zong timhtuahnak ṭha tein an ngei ve i cun CNA kha cu hei um ko selaw CNA kha cu ever ready khan si ko zei ti poah ah. Le Hualngo ralkap zong cu hlan bantuk selaw ready tein ṭha tein an um. Nai ah ka kal Hualngo ram chungah saupi ka um. Khual ka hmun dang ka dang ah ka kal. Le ka zong dah chim ko bantuk ti ahcun a atutan Pu Siang nih a chim cang bantuk i Hual hriamnam Falam khua chung ah cu cheu khua caan um cang ko i hriamnam rak i put i CNA ka ding phun hei ti Hualngo ram ka ṭhan ding phun an ra sual ahcun Pu Siang nih a chim cang bantuk thisen kha fakpi tuk in a luang cang lai. Nain Pu Siang nih a chim bantuk in khan CN C CNA nih Falam an her lo, an control lo. Anmah kha Khampat lei an zaam i an zaam caah lawlaw se a pawngkam hrawng ah sac ralhrang rawlo pian lut sual an ti a si ne kha a kam hrawng hran ummi si ko. Khualngo ralkap zong Falam khuachung zeihmanh va tuah lo. Hmunhma la lo. Anmah nih thisen an cawkmi an lakmi hmunhma te khan um ko. E atu tan CNO CNDF zong zeiruang dah Falam an phan. Lampi a cheu khan um rih zeiruang dah an phan. An phannak ruang cu Khampat lei ah mi, mi sin an um kho ti lo. Hriamtlai dang sin an um kho ti lo. PDF he zong an rem lo. KIA he zong an rem lo. Ka lei ah khin piat te chim ko ahcun. Le atu i CNO CNDF caah lam a ummi cu pakhatnak ah AA, pahnihnak ah ṭha tein cuhlan bantuk i an um i an unau thisen an chua lo i an Chin unau an kaa lo ahcun an umnak te kha kei ka hmu ning ah maw CC nih Chinland cozah nih le CNA nih hmunhma lam a sial piak hna lai. Zei ka ti lai an um cianak te kha um ter ṭhan ko hna lai tin ka ruah. Asinain tu cu hlan bantuk an rak kir ṭhan sual ahcun li ka chim lo awka tete ka theimi si kanmah nih kan kap hna lo an ti asinain cu hlan bantukin thisen chuah ding le kan area chungah mi thil an pua ṭhan sual ahcun an cei lai ti kha si ve ko. Atu li chim lo tein cun li, li chim hau lo. Hualngo lei zong tu ah khan thi an thisen a sa bak. Na an tuah to ning hna kha fak bak. Na zeitik hmanh ah mah nih kaa ṭhan an tim lo. Amah ta chun ah Sian Ocean DF hruaitu hna le a dang nih kha kam hning kala rem te na ka ser la timi lung an tlinpi ahcun dai tein um ko lai. Nain meithal an ra pua ṭhan sual ahcun an cai te tak lai tutan cu. Li ka chim lo. A ruang cu aw thil sining khi keimah nih ka mit i ka va hmu i ka hna ka theih i ka ke ka lam i a hmun ram ah ka va kal ca ka, ka um caah a si. Cun ka zawn te thil van tel chih ka duhmi a um. Na ka si lo lai. Pupi an ti ma hriampi pakhat Falam an lak le an lakmi CNA nan fir an timi la CNA Amah te a rawkmi si timi ka chim ka van duh. Ya tutan CNO CNDF Falam area chungah dai tiang rak kir ko ahcun kam hin ka kahdohnak um la lo i dai tiang rak kir lo i thisen i luan ṭhan ding an rat ṭhan sual ahcun kei ka hmu ning ah atu ah CB le CC buainak khi ta chunang va lak ning la Hakha CDF a cawl lo zeitik hmanh ah Thantlang CDF a cawl lo Lautu eh, sorry Zophei a cawl lo KKG a cawl lo CB le CC buainak CC ti tikah uh, CNA le CDF cheukhat CDF cheukhat tiah CC chungtel Atu ah Chinram chung i hriamtlai phu CC chungtel pakhat hmanh an lo cu. Anmah area cio buainak chuakmi kha phisin ko cu. Le ka chim duhmi cu atu ta nih AA hna na som sual si lo i CB an an phoi dang pawl hna na som sual dang dan som sual hna cun keimah ka hmuh ni ahcun kanmah kanmah Chinmi le Chinmi karlak ah hin uh, thisen hi fak tuk in a luang te lai tiah ka ruah i si CNO CNDF hruaitu zong mihrut nan um lo. Nan fim caah ralbawi nan ṭuan i nan fim caah hruaitu nan ṭuan. Nan fim caah VP1 hna nan ṭuan kho. E Chinram kan dawt nan ti tak ahcun nan i timmi mi Aung Hlan doh u law. Kan i timmi kan kawl mi Aung Hlan tei hmasa hlah u sih. Mi Aung Hlan kan tei hnu ah kanmah le kanmah cu remdaihnak ser ṭhan khawh si ko. Unau le unau timi thisen cu chuah phung si ko, i vuak phung si ko. Nain a donghnak ahcun remdaihnak hin ser ṭhan khawh si. Khrihfa kan sinak ah a lang ṭhan. Kan a chir dingmi thil tuah hi vawlei ah i chuahsual vawlei cung kan nun chungah i chuahsualmi lakah a fak cemmi si. Kan a chir dingmi thil tuahmi hi. Le i chir dingmi thil tuah cu kha CB, CB hruaitu pawl zong CNO CNDF hruaitu a dang zong ca kan duh hna. Peter Thang bia mei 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 ngai peng hlah. Amah bia nan ngei chung pawl cu nanmah nanmah kha nan fak peng lai. Kan upa Peter Thang zong na thei sila thei ko seh. Amah bia nan ngei chung pawl cu fak lai. Nizan ah DS CNO CNDF an DS thar bia chimmi kha nan thei ko la Pu Van Te kha. Hruaitu dik taktak ram a daw taktak mi hruaitu si ko kha. Peter Thang ti bia chimmi cu atu i i kap si i do si hiti CC chiatnak lungte amah ṭhatnak le ve lungte an chim an ve cu atu an CB chiatnak ka chim ah hin a tak ka chim ke cu Peter Thang ti pawl an phua chommi do online chuan aupi lan khuangpi cu reality zeihmanh tuah lo a hmun ram zong um taktak men si lo tak ko cu Peter Thang ti ke Aizawl le Chomphai khi a um cemnak si ka thei dih. Zeidah chim ka van duh ka bia van fak ko seh ka ṭih hlei lo ka cu. Zeidah chim ka van duh ti ahcun atutan mah unau mah unau thisen chuah lo tein Falam ah kir khawh a si ko mi hakkau tu ruang i thisen chuah ding in meithal kuan he CNO CNDF nih nan lak ciami Falam khuachung dai tein nan kir khawh ah cu ke cu kan duh piak hna. Mah unau le mah unau thisen i chuah cu a ṭha ka ruat lem lo i dawtnak tu he kar kan hlanpi cang law CC le CB zeitindah rian kan ṭuanṭi kho lai i ral kan dohṭi kho lai timi tu kan lung ah um cang seh timi kha tuzing ah Pu Siang chimmi kong he pehtlai in tlawmpal van pe chap ka duhmi a si. Ka lawm. Kan i lawm. Si, kut kan van beng hna lai. Si, tuzan bia kan i ruahmi hi buainak nganpi a chuah hnu ah heh ti buainak in buainak a chuah hlan ah ralrin thiamnak le ṭhatnak thil ṭha chuah khawhnak hnga ding cah khan kan speaker te pahnih nih an cuanhmi, an hmuh chungmi kha an van chimmi si i duhfak ngai in khi ka lei CNDF lei hruaitu te hna zong kha an van chim chih. Nanmah le zong kha bantuk thinlung pu hlah u ti kha si i si tuzaan rak kan zohtu hi kap hnih in kan um kho i ti khat lei ṭanhmi khat lei ṭanhmi ti kha kan um kho i Chinlung media hi kan chim lengmang bantuk khan hmunkhat i kalṭi pakhat ah dirṭi a duhmi kan si. Fun a duhmi kan si. Mah le mah unau thichuah a duhmi kan si lo, mah le mah unau kah a duhmi kan si lo. Hi amah belte dohthlennak kan tuah lio si caah a kanmah rak kan kaptu ralhrang kan dohnak i hnahnawhnak a rak kan pe lengmang mi hi cu hi bantuk hin cun thil a kal peng awk a si ti lo ti kha an chim duhnak a si. Pu Siang zong kan fiang tein chim i a voi hnihnak tu bantuk i kahdohnak um sual si le a voi thumnak cu a chuak kho ti lai lo ti khakha bia ngai si. Le Pu Siang tawi te van chap ta law ti ka duhmi cu tu kha na van chim tikah ti tuzan hi a herh i si lai cu hi boruak he ah kan van tla ko i zeicahtiah khi ka len cawlcanghnak kha tampi khi a lang cang i ti. Cucaah cun hihi na van chimmi ah khan ralkap amah le ralkap tete thinlung ah khan mah le mah i kah kan duh lo u le nau timi thinlung kha an pu ve. Cun Chinlung City rak phanmi hna zong nih kha bantuk kan duh lo caah kan dih cu nan sinah kan ra ti kha si. I cun cunglei i an hruaitu he hna zong kan i chawn na van ti fawn tikah hi bantuk thinlung cu kan i tim lo ti kha a si fawn. Le Cun anmah le le kanmah le ralbawi tiang zong khan ka chawnhter hna na ti i ti. A si ah teh hi pin thil a cang khomi ah hin nangmah nih na chawnhmi te kha a tawinak zong tein zei cu dah an i timh taktakmi si hnga? Cuti an chimmi bia cu an thinlung taktak a si ko hnga maw? Asiloah teh zei ka ti la a chunglei le te a lenglei zong he rak i lo lo khomi si cah khan nangmah na hmuhmi te kha a tawinak zong te khan Zeiruang dah khika hmunhma ah khin khi tikhin nei an lak i amah uniform si lomi hna midang uniform hna hruk in an cawlcangh timi te kha a tawi zong te khan van kan chim ruah law cucu ramleng lei in dah ai thokmi si lai i khikan lei in dah ai thokmi a si kho timi kha kha zawn te kha a tawinak zong in van lut deuh vak ding ka van in request than ta. Cu kho cun update tu khan a chim chung khan update kha van lut i nau cin update van kan tuah piak than te lai. Okay. Si mah hi keimah ka hmuh ning te cun ramchung lei hnakin ramleng lei in phek hi zakhat chung a 70 cu a si lai ti kha fiang. Oh. I ramleng lei an supporter pawl nih hin an va kal khawh ve lo caah khan an hmuh ve lo caah khan kan lak hrimhrim lai kan lak ṭhan lai ti het chet te fundraising an tuah peng ko khe ka khat te kha an biachim khi ngai ko lo ma kha si caah khan cun amah ralkap khi atu ah a zammi an tam tuk ko hna kha cu kan tam thuk pi khi kan va i ceih awk kha va si lem lo caah khan an duh le an va lut an va zam ko lai an um lo kha cu le an um khan kan buai awk kha a si lem lo zeicahtiah tha tein um ko si kan cun Chin miphun an si ko ca ralkap Chin veve kan si ca raltu khat ding kan si idol ding kan si ko i atu zong cu atu thinlung put an kenmi tu khi cu anmah ralkap chungah awlnak cun ṭat-yin hmu na tanglei nih cun thinlung nih raltuk an duh bak lo mah le mah kah hi cu an duh bak lo kha si ko. Asinain an cunglei nih cutin khati an timi kha an duh lo zongah ralkap an si ahcun an zulh te lai tikah khan atu tu hi cu a piat te ti ko ahcun an duh len zongah hriam le nam nih an ngei lo cu mu. Le takhan an kir hro i keimah ka hmuh ning bak in donghnak bak van chim ahcun mah tin kan um lai i Falam peng area hin CNF CNA hin kan chuah tak hna seh law zalong nawn de um kho si ti khi an duh ko a fiang. Si. Mu le kha kha zawn te khan Cucaah cun thil hi kanmah le tampi kan ruah ko lai i asina belte in zeitik hmanh ah an hmuh khawh ti lo dingmi tu cu leilet sakhan te hna kan headquarter an timi tu cu zeitik hmanh in a ngah hlei lo an hmuh lai lo caah khan Falam peng area tu Varin Lungpi tiang hei te ko su te khaka hrawnghrang area tiang i an lung an i tlin ko si sia khan cun CNA nih hin Surbung tlang i a khi va chia ha Falam va hak pi piak herh lo cu mu ngai ngai te cun ka kha dirhmun ka se nan a pakhatnak ah an thinlung put kha a thiang i a clear ko si ahcun CNA CNA kan pu le nih hin khaka minung rak kir u ti kha a har zong a har lo cun cun bang hah le zong a herh zong herh lo i atu ka chim bantukin ral sa ke sa kha ral la ter bantuk dirhmun kan si cu tu kan mah tu hi mu ralhrang vung veng kai se tu ka chim cia bantuk khan Falam man lut siu law vawlei cung pumpi thein do CNM CNA nih thisen in Falam kan lak cia mi ralhrang he an i kom e an i tuai kan ti khi kan kan rak chim kan ngaih lo ralhrang kut an pek ko ti ko lai cu diam in mah ka si caah khan atu zong fak te ka van chim cang mi Falam an rak an luh sual hmanh ah nama nan hngah ko kha ka ti cang mi ka tang den mi kha mah ka si mah kha kha dirhmun kha kan theih kan cuanh viar ko an mah an cuanh ko cu caah cun a ngaingai ti cun khika area i an i lungtlinpi pi ko ding a si khan cun an um ko ti khin an kap hlei hna lo cu. Si. I ka van chim duhmi point cu i kah ṭhan hau lo ti khan khika an umnak ti kha cu an um kho ko. An kan kah thawng khan lei le kha kan pe hlei hna lo an kan tei hlei fawn lai lo caah khan anmah zong an thi kanmah zong kan thi an na tuk lai mah zong mu a herh lo cu Salomo. Si. An i timhmi kha an final target kha chim ko ahcun zeitik hmanh ah pek ti lo ding hmunhma si ko cu. Chinland Council le CB hna CEC an i ton i ṭha te bia na ruah hnu ah kha hnu ah cun thil a thleng nawn kho. Na atu boruak in CB le CC kan um chung dirhmun cun leilet kha cu an kut ahcun a phan lo hrimhrim lai. Mah kha tiang lah na timh si khan cun an lak kho fawn lai lo. Thisen in tam tuk an liam fawn lai. Cu nak cha cun atu ka chimmi Falam area te kha an duh ko si cun i kah hau lo te khan luat te kha an tlong leng ko lai. Kha anmah duh thimnak bak si. Le ramleng ummi an pu le pawl zong nih a kal kho lomi a ke a beimi kha thil khing tuk khin i phurhter peng kha hruh rian zong a si. Mah thisa dawt lo zong a si. Cucaah cun ramleng a ummi CNO upa pawl zong nih khan nan ralkap pawl nih hin mah le mah tuk an duh hrimhrim lo. An theih tuk. Mah le mah thisen luan hi an i lunghmuih lo, an di zong a riam ve lo. Cucaah cun an phurh khawh lo dingmi, an kalpi khawh lo dingmi, cuai 20 a phurh kho dingmi do cuai zan hi khit an timh hna cu. Cu tluk a simi kha na miphun na ram na thisa na dawt ko si ahcun hnek an hau lo. Nan duhmi Falam te kha cu nan area cun nan nan sinah atun na tlai lawng a phan ṭhan ko lai timi te kha van chim ka duh tampi ka lawm. Kan i lawm tuk. Se pasiang na biachim zong a fiang. Fiang bak e khakha a thiang a thiangmi thinlung put bak si ko e. Ka zong kha a hauhnak kha um bak lo. I hmunkhat i ralhrang doh ding tu kha kan rian ngan bik si. I i kah hau lo i i kah hau lo mi kan i kah tu ahcun nanmah lei zong tampi nan nan nit hna lai kanmah lei zong ti kha si. Ta kan kap lai lo i dai tein kan um ko hna lai nanmah hmunram kha hnahnawhnak kan in pe hna lai lo ti kha si ko kan uk lo kan in chut hna lo ti kha si ko i a rak kan ngaitu zong nih khan tampi an rak theih cang lai. Siselaw update kan nei i ka hin kan fanu cincin nih van kan update piak selaw cu khawh cun Hana nih hla pakhat van kan sak piak ve lai i cu khawh cun ka hin Salai Van Bawi sinah kan van kal lai i Salai Van Bawi hal ding mi te biapi mi te kan van hal cang lai. Sinau cin update kha van kan update piak ta law. Se ko nan thei kho maw? Ah, ah, Za H Thang a min in a lut i Fungka Angun uk fung kha keimah min in a rak rawn a ti i Fungka Angun deuh maw a si lai maw uk fung asiloah Fungka Angun uk fung ti ma a min si ka fiang deuh lo i anmah no Ngun nih uk no ah ha U Ngun uk simen ko lai he U Ngun Ngun uk uk fungka aw no an rak ṭialmi a fiang tein ṭial chin lo khan cu kan fiang tawn lo i ṭha tein kan chim kho lo sual cu ruah zera kan thiam u law Fungka Ngun Uk nih dollar 100 cun tuzaan ah kan special guest speaker chungin Pu Siang Bik nih dollar 100 cun Australia lei in Salai Sui Ceu Ling nih dollar 100 Sorry, dollar 50 kut a vun sam ve lunglawmhnak zapei thangpi vun beng ta usih. Kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih le zan thluachuah in pe ko hna seh. Cun pakhat te Australia lei kha zaangfah nawl kan in duh hna. Atu kha an bank a simpi lo tikah khan update ṭha tein rak check kho rih lo i mah ruangah hinak tam in Australia lei kutsamh mi zong nan um kho. Kan rak hmuh rih lo sual ahcun ruah zia kan thiam u law bank an vun tuah khawh bakin tlang kan au tikah tlamtling deuh in update khawh kan i zuam te lai ti kha vun nawl chih kan duh hna ka lawm. Update tlangpi lut ṭhan. Oh, Nan update ko. Lungler, Lungler USA nih dollar 3000 cu pei thang tak in vun beng usih. Kan i lawm taktak. Lungler tefa vialte Bawipa nih le zai thluachuahnak pe chin ko hna seh. Kan i lawm. Se kan i lawm tuk hringhran. Kan farnu Hana nih hla pakhat van kan sak piak ṭhan lai. Hlasa ding kan van sawm lai i mipi lei kha kan chuahtak hrimhrim hlah u law question hal nan duhmi te um si zongah van tial khawh si dongh tiang te kan ṭhut dih hna lai ti khan van chim ta duh ṭhan. Nau Chin, nangmah nih hla pakhat kan sak piak lo. Hello siseh, lawmnak tampi ka ngei. Tliktak lo tein van kan hngak ta rih ko u ti kha ka van in sawm ve ṭhan duh chih hna. Um, run in a sual rua timi ka van sa ta ve lai. Nang na kal ni kei ka lungleng Sak lei mau hna nih tuar hna sehlaw an tuar kho lai lo. Ṭam Ai kan nu kan runi na suang kan sual khawk lei ar hna nih zanlei an lawh kei ka dawtpi ni kha a mawi ve. Kan sungfiru salai an phan cang. Nang cu kan hngak ko, zan ah hngilh lo tein khua ka dei zungzal. Ṭhahniang nangmah ruangah. Ei ka nu kan runi na suak Kan zawt kok lei ar hna nih zanlei an lawh. Kei ka dawt bikmi kha a lawi ve. Mualva kal kham tu cu phun pa Silva kal kham tu cu ai nawn par an si. Kei ka dawt bikmi kal ka kham kho lo. Ei ka nu kan runi na suak Kan zuat khawk lei ah hna nih zanlei an lawh. Kei ka dawt bikmi kha a lawi ve. Na cakuak suang i fungkhat te cu zung siang lo tein muido samthlai rem te nang kan chia peng ko ka chan tling tang te ah. Yes. Nau Chin mah hla na sak i a donghnak te ahhin cun Pu Ṭhat ka van thei tawn. Khakha kua ka zualmi te ka chantling tang te ka chia tang ko timi te kha te khakha Pu Ṭhat nih a uar tuknak zawn te ka si le si kan i lawm si le ka hin Kan nau Salai Van Bawi kan van hal duhmi kan van hal ta lai i ka hin CNO CNO kong si ti lo in te a dang deuh. CDF Hualngoram hmunram ah khin dang khi an um deuh i te khi kai tax an i lak ning kong tete kha CNA nih an lak ve. CDF Hualngoram lei nih HPO nih an lak ve cun anmah HPO CDF Hualngoram HPO le police timi nih an lak ve. Phunthum nih an lak cu ti kha kong tete kha mipi sin ah van van fianter na duhmi cu an lakmi tax cu khoika dah a kal cu phu hnih phu thum nan lak tikah teh mipi lei an thinlung put an vuivai maw hei ti bantuk tete mu kha bantuk kha a dikmi cawlcanghnak si maw a sinak tete na hmuhmi van langhter ding in le mipi lei thinlung put si ah cu tax cu teh khoika dah a kal a kalnak ai khah ko si ahcun zei ruang ah dah phu thum nih cun lak timi kong tete kha fianternak van kan tuah ding kan van in sawm ta. Okay. Caan a rak pek ṭhan ca ka lawm. I Hualngoram tax lak kong le Hualngoram ram chung ah cangmi thil kong he mipi zong nih thei nan duhmi a si i cun Chin Brotherhood chung chung chungtel CNO CNDF i an pu le tampi zong nih an buaipi ngaimi le online chungah biatak tein an aupimi Chinland cozah minchiatnak ding caah le CNA minchiatnak ding caah biatak tein aupimi thil pakhat a si. Le Hualngoram he kei kum cem ka um kalnak ka ti ko la cu ka va tlawng pa lamang. E Hualngo ram ah hin CNA zong an um i amah Hualngo zong an um ve. E CNA kha cu pakhat lawng an si ko i Hualngo chungah khin Black hei ti la CDF timi khi a dang te an um i khoika zawn dah an um timi pakhat cu ka hei langhter lem la lo i. E amah Hualngo lei nih khan tax an lakmi tete zong a um ve i cun CNA lei nih cu hlan ah cu atu ah cu si ti lo cu hlan ah CNA lei zong nih tax an lak ve mi a um. Le Hualngo ram chungah Hualngo nih tax an lakmi khi amah Hualngo ta lawng si lo. Cu hlan ah CNA nih tax an rak lak online chung tein CNO CND supporter le hruaitu le hruaitu pawl nih an aupi mi kha a dik maw ti ahcun CNA nih tax an lak bal ko. Nain CNA le Hualngo ram nih tax an lakmi khi anmah nih an lak maw? CNA nih tax a lakmi khi amah nih a lak maw timi kha biahalnak cu a si. CNA nih tax a lakmi khi fangkhat man amah nih a lak lo. A ruang cu CNA cungah cozah a um. Hualngo ram nih tax a lakmi khi amah nih a lak lo. Zei ruangah? A ruang cu Hualngo cungah cozah a um. Cu cozah pi cu zeidah hong ti dan si? Chinland Council, Chinland Government. 50% hrawng khi va um sehlaw Chinland cozah sinah 50% hrawng khi a phan. Ka tahchun ah thil kal dan si. Ale zeidah chim ka van duh ti ahcun online chungah tax lak kong he pehtlai in CNA nih Hualngoram an control tax an lak timi khi lih lawng te a si. Amah Hualngo mipi zong le mipi le HPO zong nih atu ah ka bia chimmi an thei ko lai. CNA nih tax a lakmi khi amah CNA ta si lo. CNA nih amah tein tangka tawlrel bal lo zeitik hmanh ah. Council a ngei, cozah ngei. Hualngo zong nih cozah ngei. Cozah he rian ṭuanṭi. Chinland Chinland cozah rian ṭuanṭi. Chinland cozah sinah phan i Chinland cozah sinah phak a phak hnu ah air le tax an lakmi cu tlawmte si ko cu a tam zong si lo. Atu lio cu kan dirhmun an thei ko. Tax an lakmi tete khi cozah sinah phan i cozah nih Chinland cozah pi nih a herh ning i a tawlrelpi. A herh si le tahchunhnak ah bawmh a herhmi hmun ah bawmh. A herh si le CNA ca hin ca herh ti si le a pek ko lai. Hin cu a herh si a herh ti si le Hualngo ram ca pek ko lai. A herh cun Rikhuadar le Tio i tax an lakmi khi Hualngo ram ca le CNA ca lawng si lo. CDF vialte chung i cozah chungah ai telmi Chinland cozah chungah ai telmi dihlak hernak ah an kalpi. Ralkap an bawm hna lo hmanh ah mipi bawm a hernak ah an bawm hna i an pek hna. Khakha Chinland cozah nih a ngei te cu sku cu Chinland cozah hna khi a rum tukmi nan rel mi hna la. Chinland cozah hna khi an dirhmun ka theih li ka chim lo. An ihnak te hmanh khi i pha ṭha ṭhan it lo cu puan pakhat he dawn a pha le kawzaw cung te ah chantling pakhat he dawn it ko cu. Wenci pawl khi online chung na ni zan ti ni zong ka ṭial online chung a langmi thil le a tak he ai dang tuk ti kha. Test cu an lak a dik lak ding si. Mipi zong nih rian an ṭuan, mipi nan hmumi chung i motor tax an lak tikah dawr kip ah tax an la lo. A hermi zawn te an lak. Dawr fa tete ta chun ah kuya kuya san he ti a dang dang pu an la lo cu. A ka zawn cu tax an lak a hau. Tax an lak awk a tlak an tim zawn te kha an lak i mah tax an lakmi kha mipi ca thotho a si. Mipi nih an her tikah pek te ding, bawm te ding tiin tax an lakmi si. CNA nih tax a lakmi ama te hmannak nawl an ngei lo. Hualngo ram zong nih tax a lakmi kha ama te a dihlak in hman, hmannak nawl a ngei lo. A ruang cu Hualngo ram zong mah lawng rianṭuanmi si lo. Council, cozah, government he rianṭuan ṭimi an si. Ka ka Chin mipi nih kan fian a hau. Pu Saw Pum ti pawl US US Line hi mah duh bang si lo i. Ram ah a cangmi ralṭha ngai in thil thei ngai in an ra chim ngam hi ka khuaruahhar ngai ke cu. An mit an hmu lo, an kut an tong lo, an ke an lam lo. Chin Hawlngam chungah a cangmi thil kong ah khi biatak te an aupi an veipi. Thil a cangmi te khi kei cu ka mit in ka hmu le ka kut in ka tong le ka ke in ka lamnak hmun pawl lawng khi mipi sinah ka chimmi si. Mah kong ka chimmi ah hin CC le an si ah Hualngo ah CC tang um Hualngo an si ah cun CNA an si ah mah kong ah hin na pal an ka ti nak an ka ti kho lai ka zum lo. A ruang cu thil dik si. Anmah nih tangka fangkam an hmannak nawl an ngei lo. Tangka an hmumi vialte cu cozah sinah a phan i cozah nih a herh ning khan Chinram sersiamnak ding caah maw Chinram ah zeidah bawm a herh zeidah ka tuah herh timi lamremnak ah maw thil pakhat khat ah a hman ṭhan i mi a kalpi mi si. CNA nih tax an lak i an khawl i Kawlngam ram an control dih timi hna cu lih a si. Lipum ti pawl nih an chim lam phuan mi si ka chim mi pi nih kan zum awk a si lo i a kan lungthin hrim ah kan chia ding a si lo timi ka chim ka van duh. CB nih cun cozah an ngei lo caah an nih cuan dupuan cawlcang ko la. AA nih atu tiang ah cozah official te an official nga ngai an nei ve rih lo. A dangdang Chinram chung ummi zatare zong nih an ngei lo. Nain Chinram chungah draft ti ko selaw hmailei ah official ngai in atu ah cu revolution kan kalpi lio si ca zei zei ngai cu official ca kal kho rih lo. Nain hmailei ah teinak ka van hmu tikah a kal te dingmi a kalpi te dingmi kha tu ah an kalpi ciami kha si ko. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun tax le vei tangka an lakmi vialte le mipi sin i an hmumi vialte khi CNA nih anmah tein fangkam an la lo i Khualngo zong nih anmah tein an ei lo i Chinland cozah rian ṭuanṭi a hernak an hmangṭi timi kha tuzing ah Chin mipi sinah fiang ngai chim ka van duhmi si. CNA nih Khualngo ram an uk, tangka an lak, tax an lak, an control timi khi cu lih a si. CNA amah te an um ko, Kawlngo ram CDF, CDF amah te an um ko, police amah te an um ko. Amah le mah sining tein kha an dir cio i amah le mah sining te kha rian an ṭuan ko timi kha tuzing Chin mipi sinah tawi nawn in chim ka van duhmi a si. Online chung i thawngpang a lengmi le a tak he a dang. Thlarau tahchun ah thlarau ram zongah a tak ram le a dio ram um bantuk in taksa ram zongah a dio le a tak um ve. Khakha. A dio ram ma maw na lu a tak ram ah timi kha nangmah tiang rak i check. Thawngpang fiang nan thei hlan lo chun cu kan chim tawn lai pathla zong ah The Chinland Formation nih mipi hna thil hi a ding dik lo chin tuak ta u tuak ta u online chuan lang mi paoh hi biatak ah ka ruat hlang law ruat nan thinlung buai ter hlah kan ti tawn hna. Cu ve bantuk in Hualngo ram chungah a cangmi thil hi a aupitu pawl khi Chinram chungah ummi an si lo i ram thumnak ummi tam deuh an si i an umnak hmun in cun Pathian ah ma na rel, Satan ma na rel, zeitidah Hualngo ram dirhmun cu an hmuh Ka thang ko la. Than than to ni. An chim si ka van duh ka lawm. Eh, siseh kha kut beng hna hna usih. Kan i lawm naubawi dothlennak tu lio ah hin mipi sinah biadik thil dik thawngthanh hi biapi taktak mi si. Hi nang zong he tiah hi khatlei kap phoih dang kan ti ko lai cu ti phu dang nih phunphun in hro hei ti bantuk hna na tong tawn. Hi phone chawnh le tlirhkhawn te hna na tong na tein ṭih lo tein ralṭha tein Chinram na dawt caah mu hi ti bantuk mipi sinah thawngpang dik chim khawh na i zuam peng i kan i lawm taktak upat zong kan in upat tuzan zong ti bantuk in a dikmi tete na van kan than na van kan chim fian i kan i lawm tuk. Siseh-law Nauci nangman update kan neihmi te va kan update piak ṭhan law tuzan hi update tete nan van kan pe kan i lawm tuk a dongh tiang te kan ṭhutpi u law update hi van kan pe lengmang ko u. Siseh, ka hin Bawi Duh Bik dollar 50 cun Kipvung Sushi INC nih dollar 100 lunglawmnak zapei vun beng ta sih. Kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih le zan thluachuah in pe ko hna seh. Nan rianṭuannak ah hlawhtlinnak he lam in hruai chin ko hna seh. Kan i lawm. Tuzan tu tiang ka rak update khomi hi Lungler a khua in an pekmi he cun dollar 3570 kan rak update khawh timi zong kha van in chim duh hna ka lawm u John. Siseh thongli kan phan kho ting maw zumhnak nganpi nei phot ko si aw. Siselaw pasiang ka hin van in hal kan van duhmi van in hal ti hmanh tinak hmanh in ti hitin van i ruah ko selaw nangmah na hmuh ning tete hi atu hi ralhrang nih tuan deuh na bia bantuk khan thimnak kha kalpi bak khan timh ve mi si i tu hi kan dothlennak ah kan i bochan taktak mi hna TNLA le AA te hna mu zei ka ti la MN MNDAA anmah phoih pathum hi an rak ṭhawng taktak i asinain atu cu zei ka ti la khi Kawl holh van i hlan cun kamah kamah phit kung bi kan ti lai cu khi ti khan an um dih cang i cu pinah ralhrang lei nih TNLA sakhan tete hna hmunram tete hna van lak thluahmah ṭhan cu mu le AA zong cu kanmah ral bantuk khan an van tlak hoi cang. MNDAA zong cu anmah ralhrang lei nih an hmeh khawh hna bantuk ah khan van cang cang i i dothlennak lam van tuah ve sorry thimnak lam an van kalpi ve hoi cang le kan nih le he van kan det chin lengmang mi khi van lo thachiatnak si lo in ti hman kha a van langh khawh nak ding caah hi ah hin mi zeimaw nih cun a kan nih zong Chinland Council cozah pi kan nei i ralkap thazaang zong zeimawzat kan ngei cang i a hlan bantukin a kan nek me mei ti lo a kan ṭih ngai ve cang a kan buaipi khim ve cang tiah khan kan ruat i mi zeimaw nih cun ralhrang he chawnhbiaknak tuah i kan duhmi te kha hal ve lawlaw a ṭha hnga maw hei ti bantuk i a ruatmi zong kan um. Le mi zeimaw nih cun hi cho kan chuak ko lai ti bakin kalpi ko sih timi an um ve. I khat lei ah rampi huap in van cuanh tikah khan atu ka van chimmi kha si. Le hi zawn te hi zei ka ti la a buak tlak in nangmah nih cuai na van thlai ning mu a rawn lei sia tlangcung lei sia election tuah ni timhmi kong sia kanmah lei dirhmun a sia mipi lei thinlung put a si zong ah kha hrawnghrang te kha na ṭhut lio te van in hal ka duh le. Ah, mah hi na ka halmi khi hi cu Dr. Liam Hung Sa Khawng hei ti hrawnghrang, Pu Zam hrawnghrang, Zam Mang hrawnghrang nih van in let hna seh a nuamh ding bak khi si. Ruang cu kan Anmah anmah bantuk na si ve ko cu. Kan thluak le kan hei banh khawhmi nih khan a hei phak lo ngaimi khi si i asina belte in mah le khat tawk cio in vuipi nih a kar a hlan bantukin cangpin zong na hlan ve ti bantuk khan ka hmuh ning ka chim ve ko lai te. I Cu atu kan dirhmun ahcun Min Aung Hlaing nih thimnak a tuah khawh sual ahcun a awng min sual ahcun kan politic thilhranpi hi ai thleng zakhat chung ah 60 cu ai thleng bak lai. Ai thleng bak lai caah hin kan caah hin har deuh ngaingai ko lai ti kha cu zapi nih hngalh ciami si caah khammi a si. I atu ah hin thimnak hi tuah kho loin hna kan hnawh khawh. Kawlram pumpi hi cu kan va hnawh khawh lai lo hmanh ah kan ram hrawnghrang kan kiangkap hrawnghrang hi kan hna kan hnawh khawh si ahcun tampi khi tlangcung hriamtlai mi caah hin kan kal khi zei kan ti lai ruahchannak um deuh kan ti lai cu te. A ruang bik cu atu Min Aung Hlaing nih thimnak a tuah khawh sual i a dang kha cu thukpi kha kan pa an chim lengmang ko cang caah khan cutin khatin si le cuka cun Rangoon in vote an thlak lai le hika hin zeihmanh a mar thau lai lo ti bantuk pawl kha cu chim hau ti lo theih viar mi si. I kei nih ka chim duhmi cu a par i kan ton dingmi tu ah khan mah kha hei tuah kho seh law a olnak cun ram chungah khan zeitipi kha ai thleng lai lo. Thimnak a tuah khawh zongah khan atu kan kal ning leng hin a zeipi kha ai thleng lai lo. Vuanci an chiah atu vei zongah cun Hakha zongah cun vuanci cu chin vuanci cu um ko nain Tedim pa cu zei a thawng nan thei lo cu mu kan thei lo cu mu um sawh ko. Mah kha bantuk sawh kha si ko lai. A zeipi khi ai mer lai lo kanmah ram chung ca hin cun lo se cu. Asinain Impact hei tuahmi cu kan pawngkam ram ASEAN vialte le UN vialte kha an thinlung kha tampi a thlen lai. Mah kha kha ṭih a nungmi cu si. Kha a si tikah kanmah tu kha a palhmi kan lo lai i ralhrang tu kha a dikmi an hmuh lai. I vawleicung pumpi nih tha a kan pek lo cang a si ahcun kan pawngkam ram tete nih khan tha a kan pe ti lai lo. Thailand a si zongah India tha a kan pek tinak cu a si lo nain a kan do lem lo kan ti lai cu ti. Ralhrang hmuh kan hmu lo. I sinain atu thimnak a van tuah khawh si ahkhan cun a chung maru taktak kha ramleng in an hngal ṭung lo i a chung ummi lawng nih khan amah ralhrang le a do cuahmah mi lawng nih khan an theih caah khan ramleng caah zoh dawh ngai in piah a duhmi ruangah khan thimnak a tuahmi si ram chung kha ka thlen khawh lai ti ruangah khan atu thimnak a tuah lo ti kha cu theih cia si. A thleng kho hlei lo. A dei te paoh thimnak tuah set ai thleng lo nain ramleng pi UN pi le pawngkam ram vialte kha thinlung Asian vialte kha thinlung a thleng kho caah khan mah kha kan ca ṭih a nung tuk. Anmah nih amah lei ṭang deuh i bia an chim sual si ahcun kan ram dothlennak hi minung cu pakhatnak moral hau cu kan moral dawng bak lai cu atu cu ram innpa nih Tuluk le Russia le India nih an kan ṭanpi lo nain kan pawngkam ram democracy ram deuh nih NUG deuh hi thazaang an pek deuh an kan cuanh dan hin kan ṭanh deuh ti thinlung kan ngeih ruang kan ṭhawng ngai cu mu kan thinlung a ṭhawng cu mah kha vialte a tlau si ahcun kan moral a der lai i atu nak hin kan zor rup lai kan thinlung kha cucaah cun thimnak hi tuah kho seh law Kawlram chung cu zeipi ai thleng lai lo kan i tuk ning kan i tu ko lai tlawmpal khi mi upaw chung le a ram chungpi cu tlawmpal cu a rai thleng mi um lai nain a kan ṭhih tuk lai lo kan mah lei kha MP an tling rian zong an u Dr. Hmuh Thang cu thang 20 hmanh um seh law Thantlang peng zei tuah kho hlei lo mu Hakha le cu zei hmanh tuah kho hlei lai lo asinain ramleng in phek a tuahmi nih khan kanmah tlangcung mi hriamtlai vialte kha kan thinlung kha a kan zorter kho a ruang cu ram innpa nih a van rauh deuh khan cun UN tiang nih ziah mipi nan cohlan ko ṭung tiah khan kanmah tu kha sual phawt bantuk kan can cang lai caah khan mah khan i khan kan dothlennak tam tuk a hrawh lai. Cucaah cun a biapi bik i kei nih ka hmuh ning i tuah kho bak hlah seh ti ka duhmi cu atu ahcun teinak a hmuh lai cu fiang cu. Van tuah te lawng kha a rian si teinak kha cu a chiah cang mu anmah ta si caah khan cucaah cun a tuah hrim a tuah khawh lo dingmi kha kan rian a biapi tuk timi kha Kawlram chung ai thlennak ding le a mer chan dei ti si lo khan ram innpa vialte vawleicung vialte thinlung kha mawlmok din a thlen dih sual ahcun kanmah kha ralhrang bantuk tawngciantu bantuk kan um lai i kum khat hrawng cu kan i chang kho lai kum hnih kum thum kum li ah khan kan zor deuhdeuh lai i a hlan ke kan tla sual hnga cucaah cun atu a biapi bak mi cu a tuah khawh lonak ding kha kan rian bak a si. Cucaah cun micheu kan ziah tuah ko mi seh tuah cu pei ṭung lo zeihmanh a ṭuan khawh hlei lai mah ning si ko an ti nain a taktak cun khalawng kha si lo kha kha mit nih hngalh ko a hngalh ko na bun tuah ai tim ṭualmal mi kha kanmah pawl thinlung thlen si lo khan pawngkam ram vialte thinlung thlen le vawleitung pumpi ah ka hmaan ko hi ti va piah khawh a duhmi ruang khan tuah a duhmi si caah hi ti thimnak a tuahmi tu hi cu kan thlen khawh hrim kan thi khar khawh hrimhrim i hna kan hnawh hrimhrim a hau. Hi hna hnawh lo te i kan kalter sual a si i dai te kan um ko si ahcun something CDF an sia CNA an sia zeidang hriamtlai an sia zei set dah kan duh timi kha keimah lila hmanh nih ka hal hna lai. Cu tluk tiang cun hi kong ah hin cun te ka serious ka ti tikah khi ka chale na ti si lo khin a herh bak timi kha keimah hna hmanh an pemh deuh an hmuh deuh ko ca khan hihi cu kan pale nih hriam kan neih pek neih lo pek ah an kan tinhpi lai i kan ti khawh mual cu kan kham a hau kan kham lai ka timi kha a ruang kha mah kha si. Cucaah cun kan tuah khawh a tuah khawh sual si ahcun tlangcung hriamtlai vialte le atu ralhrang a do cuahmah mi hi kan i theih lo kar te kan zor thliahmah lai i kan thazaang le mipi sin khi ramleng zoh ah kum thum kum li ahcun kan thazaang kha a hme tuk cang lai. Cucun a tuah khawh lo bak kha a biapi ko timi kha van chim ka duh i cun aw kha kha ko rua ka ti na ka hal duhmi kha pahnihnak AA le vei kongkau tu cu a vei si le he van peh te lai te. Aw kha kha a tuah khawh lo hrimhrim hau timi kha na chimmi kha si kha a biapi bak le kha kha Chinram huap lawng van cuan loin rampi huap in van cuan ah hin rawn lei zong kha van cuan chih ah khin ti kha si ah teh tuah kho ngai hnga maw? Tuah khawh te ko la ti thlen na ruah timi kha kan hal law tawi tein tuah khawh lo bak hau ti kha na chim i tuah khawh lo bak cu hau bak cu mu le ai cu chuak put in tuah te ko la ti khin na ruat maw? Hitin ka hmuh ning cu si atu ah Zakhain area hrawng tuah kho lo ti ko si ti tuah timh lo nak hmun va um Chinram cu thimnak kha tuah a timhnak um caah atu ning cu ani kat tuk cang ca hin Kawlram pumpi cu tuah kho lo ding ngaingai cun kan kham kho lai lo nain zakhat chungah 60 tlangcung hriamtlai kan tam deuhnak le vei deuhnak pawl hna kan hnawh si ahcun zakhat chungah 60 70 hmunhma a tuah khawh lo sual si ahcun vawleicung pumpi sin zongah ai zuar kho hlei lo mu. Cucaah cun a herhmi cu kanmah le kan hmunhma cio in kan rak kham cio i hna kan hnawh cio i ai tinhmi kha a duh le Naypyidaw le Rangoon le Mandalay le khaka hrawng area te cu a tuah khawh ko lai a ruang cu ai tuah cia ko khi a fiang cia te ko si ti atu kan sining in cun asinain a dang a pawngkam a hel chum vialte nih hin cun tuah khawh lo ding kan khamtu cu a herh bak i zakhat chungah 60 hrawng nih nea kha tuah kho lonak hmunhma a can i kan kham si si ahcun vawleicung pi hmuh zongah a value a man kha ai zuar kho hlei lo. Cucaah cun kan doh phot a hau. Tuah khawh lo ding cu pakhatnak a biapi bak nain kan kham khawh lo hmanh ah kanmah le kan hmunhma cio tu cu phihkham bak i amah a umnak hmunhma te kha cu a va tuah hmanh ah khan ramleng ah khan ai phozarmi kha a tlawm deuh cang lai caah aw mipi nih tam deuh nih an duh lo timi kha a lang thotho lai caah khan kan kham lo ahcun tuah viar khan tla lai caah kan kham hrim a hau ka ti duhmi khi si maw tampi Se se tha tuk tha tuk kan lawm tuk se phi na van chuah mi kha fiang tuk i hlei in kanmah Chinram chung hriamtlai phu vialte nih atu na chimmi kha nan theih ko lai caah hi nan kham bak lo si an cu zeidah nan zeidah nan i tinhmi a si timi kha hal kan duh hna na timi kha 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 biapi bak mi si. Zeidah chuak te lai ti kha cu minung nih kan thei lo i Pathian lawnglawng nih a theih i amah belte minung lei in hi cu kan caah ṭha lo hi cu kan caah ṭha timi kha cu kan theih ko caah khan a ṭha bik in minung lei in kan i zuam kha a hau i minung lei nih a ṭha bik kan tuah hnu ah Pathian sin kan apply ti kha si tawn i ti. Cucaah cun hi thimnak an tuah khawh lonak hnga ding caah Chinram hriamtlai phu CDF vialte Chinland Council ralkap vialte nih an tuah dingmi kha can theih lai ti kha biapi na van langhtermi kha si ka van uar ngaingai. Siseh update kan nei rua nak chin update kan neihmi van update lo tuzan hi kan bia zong a thaw a mipi le zong nan van cawlcang ngai tha zong nan van chuak kan lawm tuk. Nau chin nih van update rih selaw cu cun ka hin kan nak Van Bawi nih share mi van pe than te lai donghnak lei van kan lai. Hello, siseh. Pu Ngun Ceu Cung nih Pu Siang Tlangau rak telpinak caah tiah dollar 100. Cun USRC kan pu le chung pakhat min langhter a duh lomi nih Chinland Information kan naupa dollar 50 in laksawng ka kuat lai ee ti laksawng an pek dollar 50. Cun Kimu Asian Restaurant INC nih dollar 100 an rak rawn i Kan host, kan hlasa, kan no le pahnih tlang autu upatnak kan in pek hna mu tiah dollar 100 an rak rawn. Lunglawmnak zapei thang pi mun beng tau si. Kan i lawm tuk hringhran. A lamkip in kut a samtu kan upatmi kan mipi nan cungah kan i lawm. Pathian nih le zan thluachuah in pe ko hna seh. Lunglawmnak tampi ka nei. Se kha kan i lawm taktak tuzan hi nau chin total kha zeizat na ti hme cu tu van lut mi he khan van zoh chih law pasal tuzan hi Ah, zak ka dei ṭhutpi hau hnga maw kan i tinhmi phan te hnga maw Atu hi thongthum le zariat le fangkul si thongthum cu a khua nih an pekmi si kaw zariat le fangkul thongkhat a tlinnak ding ah hin 180 a van i duh ti ko sih le thongkhat tlinnak a tlin hlan lo cu ti hna he vun hau min la. Si siseh 180 ei duh kha kan nitin mi a tlin hlan paoh cu kan ṭhu la kan ti poah ah hin cun keimah nih cucu ka van chap timi kha kan nu le kan pa chungin kan u le chungin um lengmang i tuzan zong hi cucu zumh ngamnak tein kan van peh rih lai kan van ṭhu rih ko lai 180 a van luh si ahcun thongkhat kan van hmuh lai. Thongkhat cu Kawlram phaisa thlen cu tampi si cang. Cucu kan ralkap hna caah tam taktak kha ṭhathnemnak ngeimi si. Mipi lei in hodah khua hngal te lai. Minung 570 nih na kan zoh i minung 570 caah cun 180 cu zeitham tuk si lo ti ko usih ti. Thazaang kan chuahpi hram rih ko u. Sile kan nau ka hin Salai Vam Bawi sinah kan van kal lai i Biahalnak maw kan kal hnga maw? Nangmah nih na bawi na siaherhmi paoh van chim rih ko ca ti. Ok. Siaherh van chim ti tikah siaherh chim ding cu tam tam cak tam tuk cang ko na na ka va chim ko lai e. Atu kum li le cheu ding dothlennak kan kalpi cang i kum 2023 hna ṭhang hna set tawk tiang kum thong hai kum 23 tiang ka cu Chin mipi fundraising le nan ṭhawng ngai. 2024 24 tiang ka cu fundraising ta cun tangka fundraising kawl tikah tangka kawl tangka thaw le ah nan fel nan ṭhawng taktak. Asinain atu tiang atu lio kan dirhmun zoh ahcun nan tla chap ngai. A thaw cia deuhmi lawng nih khin tu ah nan thaw i cun keimah awka zong ka theimi cu kei cu dothlennak zong ah tel ka fom hua ti lo ralhrang hmanh nan tei bal lo tu tiang ah timi bia ka tete zong tampi keimah hna in ka theimi a um. Ka zawn te mipi sinah chim ka van duhmi cu nan theih ciami si ko nain raltuk timi hi bawlung chuih ah khatmi si. Training ṭha tein an tuah hnu i ka za bak ka fit cang an ti hnu i an chuih. Bawlung kun puai ah an lut. Cu ve bantukin bawlung chuih dingmi nih cun kut ke tlamtlin tiang ngei hau. Zeidah chim ka van duh ti ahcun bawlung ral a tuk dingmi nih cun Kan dohthlennak kong he pehtlai in Chin mipi a lungzormi le a lungzormi le a lungdongmi tam tuk nan um. Nan atu i Chinland cozah ralkap si hna seh, hriamtlai dang hna nih Chinram chung sac ralhrang an domi hi anmah ca an domi si lo. Khakha Chin mipi nak kan theih piak hau. Chin mipi caah le Chinram caah an domi si. Annih caah cun thaizing ah ti ka ding ṭhan ti la maw? Ni cio dawh ka phan ṭhan la maw timi, ni cio dawh ka hmu ṭhan la maw timi ruahchannak a ngei lomi tampi hriamtlai an tampi. E, zeidah chim ka van duh ti ahcun na Chinram nangmah na sersiam lo i dai tein na um i na Chinram a sersiam cuahmah mi hriamnam a herhmi ralkap CNA an si ah CDF an si ah hriamnam Na sel piak hna lo, na cawk piak hna lo ahcun an kut in ral doh awk a ṭha lo. Kan thaw cang, kum li le cheu chung kan thaw cang, kha vialte kan tangka thawmi zeitindah a si nan ti men lai. Ralkap an tam. Ralkap pakhat ralkap nih ningkhat an eimi a tam tuk. Ai an eimi lawng si lo, hriamnam caah a herh rih. Hriamnam ca lawng si lo, aa hliammi si-ai, ke-ṭuh, kut-ṭuh, mit-ṭuh tampi caw ding, cawk ding a um. Nan zum lo si ra tlung la a tak nan hmu lai. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun kan dothlennak tu cu a van sau ngai cang. Minung sinak in nan maw bak lo. A hlei in ram thumnak ummi nan maw bak lo. Nan ṭhawng tuk le nan ṭhawng tuk. Asinain a tang rihmi ah nanmah nan ṭhawng lo i nan cak lo ahcun kan dothlennak hin pakpalawng si lai. Chin mipi nan ṭhawn lawngah Chin ralkap a ṭhawng lai. Chin mipi nan dar ahcun Chin ralkap an dar lai. Khakha rak kan philpiak hlah timi kha tuzing ah cachi kan duh hna. Cun a hlei in mah ka chim ruang i a ka ti duhmi num sele rak ka ti te u. CDF CNA nan lung ai rual lo ka ti lo. Cu hlan nakin kan lung ai rual deuh a hau cang. Kan ral nih a kan diat tuk cang. Kan ram nih kan ral nih a kan kul tuk cang. Chinland cozah nih ralkap ral zeizah dah ngeih? ZRA. Chinland cozah nih ral a ser maw? Ser lo, ZRA nih a ser. ZRA cu zei phu dah si? Min Aung Hlaing he ṭangṭi, SSC ralhrang ṭangṭi. CB. CB nih atu ah thlanglei Paleu, Matupi lei, Mara lei, Kanpalet lei, CC area nam cu mah nan theih. Cun Tongzang le ZRA nih an nam hna nan theih. AA nih CC an nam cu mah rih. Min Aung Hlaing kan mit au loin kanmah nih a chung a ummi zeitindah kan lung a rul khawh lai i zeitindah hmunkhat te ah lungrual tein ral kan do khawh lai i nang cu CDF valpa ke cu CNA valpa timi lungthin ngei loin dothlennak ding ca hriam a tlaimi kan si timi lungthin kan ngei khawh lai timi kha rak kan ngei piang timi chim ka van duh. Ka zawn te pakhat van nawl chim ka duhmi cu Hakha CDM nan sia, Thantlang CDM nan sia, Lautu nan sia, Zotong nan sia, Hualngo nan sia, nan pengtlang CDM min ka cu um ko selaw nan lungthin ah i seh chiung ti ka duhmi cu dothlennak ca hriam a tlai kan si timi lungthin pakhatnak ah nan lungthin ah um seh ti ka duh. Pengtlang feeling lulak in dothlennak kan kalpi i kan pengtlang ṭhanchonak ding le kan pengtlang ṭhawnnak ding le veilung in dothlennak kan kalpi ah hin cun atu i kan kalpi mi hi hmai le pakpalawng ah cang lai. Mifim tampi nan theih, hruaitu tampi nan theih. Ralṭha tein ka chim ko lai. Pengtlang CDF min sinak thlau hna u selaw dothlennak min tu kan lung ah i ṭial seh. Kei cu CDF ka si timi lungthin um hlah seh. CNA ka si timi lungthin um hlah seh. Dothlennak caah hriam a tlaimi ka si. Hakha ka si lo, Thantlang ka si lo, Lautu ka si lo, Zophei ka si lo. Chin Chin hriamtlai ka si timi lungthin kan lung a se chin hna usih law kan ni kan ṭhawng cem, kan ni kan cak cem timi lungthin vialte kha hlawt hna usih law CNA he hin a si khawh ahcun zakhat ah zakhat i pawng kho usih law CNA he hin zakhat ah zakhat rian ṭuan ṭi kho hna usih law kal ṭi kho hna usih timi kha chim ka van duh. Atu lio kan dirhmun tampi ka theih ka hngal caah ka chim ngammi si. Mah ka chim ruangah a ka fuami tampi nan um la, ka domi tampi nan um in la. Ka fua ka do ko a puai ka ti lo. Thil dik si ka ram a dam khawhnak ding caah. Kan mipi zong tangka ka hal hna an ba tuk ve cang. Kan mipi sin in tangka kan hmumi in khan zeitluk in dah lungrual tein ral kan do lai i zeitluk in dah zeitluk rang in dah teinak kan hmuh khawh lai i unity one timi lungthin zeitindah kan ngei khawh lai timi kha kan lungthin ah kan se chih caan ah a cu cang i pengtlang feeling thlau dih hna usih. Thantlang si dih Hakha si Lautu e bai ngai ngai timi lungthin kha kan lungthin um ti hlah seh hmunkhat te ral kan do ṭi khawhnak ding caah hruaitu vialte kan lungrual cang seh timi kha tuzing ah van chim chih ka duhmi si i Chin mipi zong ram thumnak ummi nan lungdong hrimhrim hlah seh. Kan ralkap hna zong nikhat hnu nikhat an sersiam tuk cang. Kum li kum li le cheu chung cu hlan i an thazaang le atu an thazaang ai dang tuk cang. Cun cu hlan an hriamnam le atu an hriamnam zong a dangmi tampi a um. An thiamnak lei siseh a dangdang thil ah a dangmi tampi um cang caah nan lungdong hrimhrim hlah seh. Mipi le ralkap zeitindah rian an ṭuanṭi khawh. Zangfa te kan nawl duhmi hna cu hmunkhat te rian kan ṭuanṭi khawhnak ding caah hma rian rak kan ṭuan piak timi kha tuzing ah chim ka lung a ummi chim ka van duhmi si ka lawm. Ka tu kut beng hna seh. Na siherhmi ka ti i khakha na siherh bakmi si. Kanmah zong khakha kan siherh bakmi si Pu Siang na van bet ve te seh. Kha kong kha a donghnak lei te ah hi ka Pu Siang nih a siherhmi telh ta an ti. Pengtlang thinlung luklak ah um hlah u na timi te kha mu. Khakha biapi mi si. Tu le kan dothlennak cu kanmah kan peng ca lawng ah kan khua ca lawng ah dothlengmi kan si lo i rampi bakin rampi huap in dothleng dothlennak tuahmi kan si. I rampi huap in kan tuah tikah kan cu Chinmi kan si tikah Chinland kan si caah Chinland caah tuahmi kan si ve. Hi lio ah Chinland caah Chinland huap in aa kal loin bi tukin thinlung kan put sual si a kan cun khan i khan a kan donh khawh tenak kha mu kha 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 bantuk thinlung tete kha kan remh lengmang a haumi ka si i teinak tak tak a duhmi lungput ahcun atu na chimmi lungput kha um bakmi si kan i lawm tuk i a ngaitu zong nih an ka huat zong ka hua ko na ti ti a ngaitu hriamtlai phu zong nih khan teinak taktak a duhmi nih cun an in hua hrimhrim lai lo i kanmah zong nih kan chim pah tawnmi si i a kan hua lai lo tiah kan zumh ko zeicahtiah teinak kan duh ve teinak kan duh ve ca cung pei kan chim cu ti kha si nauchin atu i van a lutmi tete khan van update rih law kan i tinhmi van tling deng cang maw zeidah i tuh hnga? Siseh, kan request mi hna chung khan a siaherhmi ti ko sazang hlei a rak cawimi Ngun Mang dollar 50 cun Zam Mang Mual Cin nih Kawl ralhrang le Chin Cenghngia hlonak caah tiah dollar 100 an vun chap i atu hi kan request mi hna a tlinnak dingah dollar 30 te a duh lio a si. E dollar 30 in nan duhmi paohpaoh kaa zummi nan hmuhmi minung panga hi van kan fial khawh zong kan si ko ti kha vun chim chih duh kan i lawm tuk hringhran. Kutsamtu Bawipa nih le zan thluachuahnak pe chin ko hna seh. Na lam tuk. Tu hi dollar 30 ai duhmi hi zumthumi panga chung nan duhmi pa van kan fial hna seh na timi cu ka pu siang hin na van chen deuh mi lo pa ai tu hi. Capo van tel pa ko si kha si seh donghnak lei ah Pasian nangmah nih caan van la ṭhan ko lo tu hi dollar 30 ai duh i minung 455 chungah dollar 30 a van sap khomi nan um si le tuzang kan i tinhmi thongkhat tling lai i comment tial tu tete zong kha kan i lawm thazaang nan van chuah i kan i lawm tuk i phaisa pakhat nih van thawh tikah lawmhnak bia kan chim i hihi kan nih nih kan tuah khawhmi cu a si ko. Cun cu zat cu ei duh van kan chap u kan ti khawhmi si ko. Nan pekmi kha Chin ram ca si ko. Pasiang sinah kan van kal ṭhan lai i atu i ka hi kan naupa Salai Van Bawi nih van chimmi kha ti kha kha biapi a biapi tukmi kha si. Lekha zawn kha tlawmpal van comment ta law cu khawh cun donghnak lei kan kal te la. I Kha zawn kha van comment na duhmi hna a um sual ah tiah mu atu a chimmi chung tete kha na van theih thiam ko lai dah ka ti. CDF kong kan ceih si lo i thil dangdang kan van ceih kha si lo i kanmah pengtlang zawn lawng kan ruah i Chinland caah do kan thleng timi thinlung kan put lo si ahcun ti a chimmi zawn te kha zeitindah nangmah len comment na pek duh timi ka si ko. Si kha kan mipi vialte a kan zohtu hna kan i lawm hringhran ko. Hawi le kom zong tampi na van ṭheh i tuzaan ah tu bantukin miphun ram caah lamkip cio in kan ti khawh tawk cio a chim a relmi nih kan chim kan rel. Hla lei na sami nih Lei rak kan tlaitu nih tete khan kanmah le kan thiam kho kan khap tawk cio kan rak cawlcang i hi bantuk te hin a kan zohtu mipi zong tuzan an tam ngaingai suingun chawva tampi nan van pek i atu dollar 30 te a tang ko caah khan zei kan ti hnga tu hi minung 450 deng nan si ko nan tan rih caah hin zei kan ti hnga van zel zosok ko law timi te kha kan mipi sinah van forhfial ka van duh ko. Cun Okay. Atu na van kar van record deuhmi kha cu voi thum hrawng kha cu ka ah kai harh pah i asinain kai harh pah nain khi dang ka chim lai i khatu kha van kan van tlai thiam u law. I atu ah vein ka chim lai. Paletwa an ka chim la mu. Le atu ah hin Paletwa khi ngaingai ti si ahcun AA nih a kan chuh, AA nih saupi hmunhma a lak cangnak si kum thum kum li in a lak cang i a liamcia in khan cun ka chim lai lo, a liamcia khan cun Paletwa khi kanmah CNA zong kan rak um, a hlan atu AA si loin ALP an rak um, cun cun AA an rak um, phu hnih an rak um an rak ṭhen i mah ka khi a khun kan rak kauh tawnnak kan ti lai cu ṭhek kan rak lak tawnnak a si kan i tong pah tawn lengmang i an kan kan hmuh hna lo paoh cun rak kan kah kha kan rak i cuhnak hmun kha si ko. Asinain zakhat chung ah 90 cu Chinram a si ti kha vawleicung pumpi zong nih a pom ko i kanmah Chin dun in zakhat zakhat kan Chinram kan ti. I mah khi khi atu ah phundang rel lo bak in CDF an si zongah CNA cheukhat an si zongah zei an si zongah atu lio ralhrang doh lio ahcun AA cu Paletwa cu dai te um rih ko siu tong a herh lo a timi an um. Mu ralhrang kan ṭhiam khawh in an ti. Okay, a hmaan ngai in a dik ngai nain kei nih ka hmuh ning ahcun takhan a si thlu ve lo. E, ka hmuhmi kha hmaan dih ka ti lo nain ka cuanh ning ka chim lai. Kha kha zei ruang dah ka chim duh ti si ahcun zeitluk in dah Chinram chungah ralkap phu khat in thazaang kan phawt a herh timi ka langhter ka duh ruangah a si lai i. I zeidah cucu ka phi ka chuah duh ti si ahcun atu khi zoh u law Paletwa khi AA nih mah tluk khin a kan chuh ko cang i kum thum kum li si cang. Mah khi chungah khin kanmah lei Chinland Council lei kan ti tikah CNA si zongah CC lei CDF an si zongah a chungah kan cawlcang kho lo. Atu bantuk tein hnahnawhnak pek lo tein AA nih luatlat tein freedom tein Paletwa khi tu hnu kum li kum hrawng khi a kalpi rih si ahcun a chung ummi mipi hrimhrim khi Chin thinlung put loin zakhain lei i ṭam ding thinlung put ah zakhat chungah minung 60 70 cu an ronh khawh dih hna lai. Mah khikhi kei ka hmuh ning ahcun ven a za cang ti khi kei cu ka cuanh ning a si. Kan tei le tei lo kha um rih seh mu. Asinain Paletwa ram chungah hin Chinland Council min in CNA kan si ah CDF kan si ah mu i fonh in minung 200 150 200 nih cun Paletwa ram chung area khi hnahnawhnak cu kan pek peng a hau. Khi ti hnahnawhnak kan pek peng lo a si ahcun atu bantukin ralhrang kan tei dih in kan ti si ahcun mah khi khi kan thinlung put kha Truman Nine le a nau le pawl nih an hngalh tuk an theih tuk caah khi chungah khin Zakhain ram ah ai can khawh nak hnga ding tactic le thluak tam tuk an ngei. Phak khawh ding hmanh kan si lo tluk cu an thluak a thli cang. I tuan ah ka rak chim cang a voi khat na voi hnatlang ka rak au ah AA kong le Paletwa kong ah zeitindah kan chuh lai ti si ahcun ka rak chim tiang ka van nolh lai i atu ah Thumin nih a rak chim bakmi cu Paletwa kong ah cun Chin le Zakhai nih ka ram si na ram si amah um seh keimah um ning ti bantuk hi kan chim ding a si rih lo amah mipi nawl si lai mipi nih hika um kan duh ko kan tinak hmun ah an tinak hmun ah an um lai ti a rak chim mah kha a chimnak a ruang kha ka rak chim cang i ka van nolh ṭhuan duhmi cu atu ah a hlan ah Paletwa ram chungah Zakhain 30 an si ahcun Chin miphun sawm sawm si hrawng rak um ti ko su te. Dothlennak a van kal le atu kum du kum thum kum li kan kal hnu ah hin hi chung ah hin Chin le Zakhain hi an i zat lulh cang mu. Chin kha do kha ten he a chuahter hna, a zamter hna, harnak a pek hna. An tli i cu ahcun Bangladesh in Zakhain kha a auh hna. Mirang kan ti tu Bangladesh kum lio zong ah Mirang cu kan i kom ngai i an min cu Mirang an ti i Zakhain miphun a auh hna i cucun amah Zakhain ram chung minung kha Paletwa ah hetchet um a umter hna. Mah khakha atu kum li chung hmanh ah 60 40 hrawnghrang an si cang. Tunu kum thum ti kan kal rih ahcun Zakhain tu kha 60 an si lai, Chin tu kha 40 kan si lai. Kha tikah duhthimnak an ngei cu mu. Right an ngeih tikah kha Paletwa ram chung ummi mipi nih Zakhain ram si nan duh deuh Chinland ram si an ti hna lai i halnak um te lai i Paletwa ram chungah Zakhain tam deuh ahcun Zakhain vote na tei lai cu mu. Zakhain miphun vote na tei lai i kha cuti si ahcun meithal kah zong hau lo kuan kuan khat zong puah hau lo mipi duh thimnak tein Paletwa ram chung cu a ram chung ummi mipi nih Zakhain ram um kan duh deuh an ti caah Zakhain district ah um lai Zakhain ah chungah an ti lai holhnak ngei lo cu UN zong kan ong kho lo cu ram innpa sin zong kan ong kho lo mah khakha Thu Min Naing le a nau le pawl nih an tactic an thluak bak si mah khakha a si khawh lo hmanh ah hriamnam thazaang zong in kan tei bak hna la seh tiah chet ai sersiam i atu ah Matupi ri het fek thup in ai kham cu mu. Mah kha khi atu thimmi kan thinlung put in ralhrang kan doh hlan ahcun kan tei hlan ahcun dai tein kan um lai kan ti sawsawh kan thlah si ahcun atu ning te kum nga kal cang kum nga kal rih ahcun ti amah Zakhai Paletwa ram chung minung mipi hrimhrim nih khan an thinlung put ah khan Zakhai ram kan si Zakhai miphun kan si ti kha an thinlung put an keng dih lai le meithal kun khat puah lo zong in vote thlak zong in Zakhai na kan tei lai thazaang zong in an kan tei hoi lai cucun a sung cia kan tla tu kan dirhmun cun tu hi ti kan sung thai ti khawh si kan ti te lai kan lak te lai timi khi a har tuk cucaah cun keimah ka duh ning ahcun atu man hi a tlai cang ka ti CNA zong siah CDF kan si zong hmun khat te kan um i comment pakhat te kan kal khawh si cu kan ṭhawng cu le CDF an um hau lo an um hau ti nak khan kei ka duhmi kha cu theih cia ba si ko la mu mipi nan hei hmuh ko i asinain fak tung ka lut duh lo asinain ka duhmi cu Chinland Council chung ummi minung tel hi hmun khat te one comment kan kal khawh si ahcun ralhrang kan doh pah bu hin e e khi pinatu khin hna kan hnawh khawh tuk hna kan hnawh si ahcun Zakhai kha a ram chung i a ummi Zakhai het chet ti pinatu a luhtermi hna nih khan buaibainak khan ṭihmi cu an ra duh lai lo cu an mipi kha an rong pem duh lai lo cu mu kan kham kha kan hosat kan pek cu tan kan tuah lai i kan kap lai kan zam pah lai an zam pah ve kan i dawi kan um ko lai i asinain kha chungah kan tuah khawhmi kha zakhai minung paoh kha palatu ram ah rak pem ngam lo ding in hosat kan pek si ahcun atu mit thu mit nai ai tinhmi a plan pakhatnak ti kha a sung cang a sung cang i plan pahnihnak hriamnam kha a tang dohkalhnak mu i hriamnam cu kan tlai ve a tlai ve ko caah khan minung cu a ṭhawng peng kho lo kanmah zong kan der peng kho lo cu kum li nga ahcun kanmah zong hriam hriamnam he chat kan ser cu mah a tlamtlin ahcun kan tei khawh mi cu kan chuh khawh cu kha caah khan atu hmanh hi kan tlai cang cu caah cun zei si hmanh ah CDF pengtlang vialte nan si zongah CNA chung i i fonh cu ti a si zongah hmun khat te tu ah one comment te tu in cuka doh a herh ti pawl i thawh kho si law atu kan poimi tu cu cuka doh hau tiah khan kanmah pengtlang si lo ti minung i thlah duh lo hi ti bantuk mu kha bantuk a tammi nih khan atu thaza kan derter mi si ko cu mah kha kha um lo te kan si ahcun ralhrang kan kham pah bu in palatu ah kan sungh ciami khi anmah ram i can khawh lonak hnga ding ca kan kham chung lai khawh in minung kar ti lo ding tuah khawh i ralhrang a van i lim in kan van i tongh tik zongah khan nangmah maw keimah pasal khan kan si kho cucaah cun kei cu keimah ka hmuh ning cun CNF CNA kan pu le zong ka ti mi hna si piang ro ka chim bak mi si mu anmah sin zongah palet hu hi zoh sawh ding a si lo atu kan tlai cang hi kum li chung hmanh an an ṭawl dih hna i tu kum thum kum li ti kan kal rih si cun a ram chung minung palet a ram chung minung hrimhrim kanmah miphun Chin lila man khi zakhain thinlung put an keng dih lai i a rak pem in an chilh hna lai i zakhain ram ah zakhat zakhat a cang ding a si caah kan ven a hau kan tei tei lo kha phun dang hnawhset kan pek a hau hna kan hnawh a hau ti kha ka chim i atu ah a donghnak te chim ka duhmi zeitluk dah a biapit ti si ahcun Matupi myo chungah Zakhain miphun nih inn hmun le lo hmun an cawl an um cang ṭihnung ko mei ha mah kha si caah Paletwa hmanh an van lonh cang i Matupi hmanh an phak cangmi Zakhai miphun si kui inn le lo a caw i Amah Matupi minung kha Rengkun ah maw Kawlrawn ah an pem Mizoram ah an zaam an tli. Zakhai nih inn hmun ol tein an cawk hna inn le lo an cawk hna i an um cang tikah an plan hi ṭih a nung tuk i Chinland Council pi nih Chinland cozah ai timi pi nih a kan daithlanh i ralhrang kan tei tikah ti kan hngah te si ahcun ralhrang zong sung Paletwa zong sung Matupi zong sung sung nih sung thum kan sungh lai caah Ralhrang he tazi kan si hmanh ah Chinlen cu sung hlah siu tiin AA kan kham khawhnak ding ahcun one comment tu hi cu kei cu a herh bak CDF vialte one comment kan kal khawhnak ding ahcun zei kan ti hnga mah pengtlang te lawng huap si loin kau deuh khurkhua kan ruah piak u timi te kha mipi sin le CDF hruaitu sin chim ka duh tampi ka lawm. Tha taktak kan bek hna lai mu. A tha tak si siang a na rak cut ning hi a fiang taktak i fiang te zong na van kan chimh khawh i a biapi tuk mi si. A biapi tuk ti pin kha cu van comment len hmanh khi a hau ti lo. Kha kha thil kal ning bak cu si ko. Siselaw tuzaan ah ka hin kan speaker te pahnih nan cu kan lawm taktak miphun daw bak mi nan si kan in theih hna. I heh tiah bia nan chim, nan lung ummi vialte nan saduhthah vialte nan chim. Nan cungah kan lawm tuk mipi lei zong nazi pahnih leng bak tlangau nak zoh timi hi caan pek timi hi miphun a dawmi si ve lo ahcun caan pek khi an huam lem lai lo nan huam lem lai lo i mah belte miphun nan dawt taktak caah kan miphun kong kan i ruahmi hi nan ngeih ve mi si ti kha kan theih i kan i lawm tuk. A hlei in phaisa chawva tampi rak thawhtu kan mipi nan cungah kan i lawm khun. Siseh nau ci nangmah nih update lutmi special pawl kha te van update law cun hla fung khat kha van in request pah kha donghnak bik van chapmi nih nangmah na duhmi hla ram hla an ti i van sa law cu khawh cun donghnak na kan tuah piak te lai. Siseh, ka hin dollar 30 aa duhmi kha Kimu Asian Restaurant nih khan dollar 30 an rak chap i Naucin nih a duhmi hla pakhat tein kan sak piak seh an ti i lunglawmnak zong pe vun beng tau si. Kan i lawm taktak si. Dollar 130 atu zan ah an vun chamh ve i a zei khom siah kanmah nan nau le kan aw nan duh ruang si loin miphun nan dawt caah si kan i lawm taktak. Tuzan cu mission complete si. Zan fatin te kan in request mi hna leng in kut samh pengtu kan upatmi mipi nan cung kan i lawm timi kha van chim hmasa ka duh i tuk rak sak dingmi hla hi Chinram caah Chin miphun timi si lai. Chin miphun khuaitiau bangin a kan ṭhen hmeltertu cu kan innpa hna i an hleng vel hle dawtnak a si timi ramhla ka rak sak lai. Maw Chinram le miphun kan sunsak kan dawt khun maw kan ram nau bang a kan awitu vaca run par kan bang kan len ti tikah ni nu liam la law kan ti lai. Chin miphun ca lungpur in run tangah kan hram lungkam hlah kan nu Chin ram caah ram sung dawtertu kan chokhlei par an ser ṭhan cang. Ram lo lungkil tei rian chin usih. Chin miphun khuai ṭio bang a kan ṭhen hmeltertu kan innpa an hleng dawtnak a si. Chin miphun himnak ca ṭuanvo kan ngei cio. Chin chung chuak dawtnak sungkhun lai. Chin miphun ca lungpur in run tangah kan hram lungkam hlah. Chin chungkhar kan thantar ṭial dawh rem hlei tangah kan lungbel sambang ṭhen um hlah seh. Kan rosung cu dawtnak rualremnak siseh kan Chinram hi dawtnak par seh. Chin miphun ca lungpur in run tangah kan hram lungkam hlah kan nu Chin ram caah ram sung dawtertu kan chuak lei par an ser ṭhan cang ram lo lungkil tei rian chin u sih ram sung dawtertu kan chuak lei par an ser ṭhan cang Kam lo lungkil tei rian chin u sih. Hello. Dong nang ma ka vun pe la u chun. Se. Hlasak ko i biachim ka har ko lo maw? Vai lo. Update hlasak dong nak pe sala. Chinlung Media live a kan zoh mi he sim zong he kan sim ngai cang mi Ka khan to ko hla ka sak kho kan host kan ka pe dar ve to chu. Ah, nang cu u John hi cu special request um lawng ah hla kan sak ter mi si la mu. Ah, siseh update he holh pah he hlasak pah he sila a sim zong he kan sim ngai cang men hna lai nain rak ka ngai thiam ko law. Fial ning po in a cawl cang mi nan nau la kan si le. Zeikhom sia tuzaan Chinlung Media tlang au nak ah caan sunglawi tukmi caan tenh in caan pek in miphun dawtnak he bia ṭha ṭha kan ruahtu kan upatmi kan bochanmi Pu Siang Bik Siah ka hin Chinland Information kan upa Salai Van Bawi Hlawn nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih kan ram le miphun caah ngandamnak he lam in hruai chin ko hna seh ti kha lunglawmhnak vun langhter hmasa kan duh. Cun Chinlung Media tlangaunak hin special in host a kan ṭuan piak pengtu U Con Cung zong kan i lawm taktak. A caan caan ahcun host thiam lo ahcun biachim ding zong hi pit tawn cu host an thiam ah khin bia question tete um caan ah biachim ding khi a ong tawn. Tahchunhnak ah U Con biachim biahal a thiam tuk ahcun keimah hmanh hi nau cin te khan te khan te vun ka hal seh law biachim ka thiam rua lo ka timi zong kha a question thawng khan chim dingmi ruahnak te khi a chuak tawn caah hi bantuk host kan ngeih zong hi thluachuah phun khat a si u cun cung zong kan i lawm taktak timi kha tuzing ka cu vun tenh chih ve ka duh. Chinlung Media tlangaunak ah like and share kan bawm zungzal tu thazaang a kan pe zungzal tu chawva in ram a vengtu vialte nan cung zong kan i lawm timi zong kan vun nawl duh. Siseh tuzaan kan tlangaunak cu hi vial in kan vun donghter rih lai i mangṭha chunṭha tinak ah kan orle kut kan thliar lai kan live kan rak phih lai. Kan i lawm tuk hringhran mangṭha u law. Hello.